Tuzan caan zong Pathian nih damnak kan pek, nunnak kan pek e, ram le miphun ca nunnak thapmi hna he biaruahnak kan rak ngei lai. Cun kut a samh ciami hna nan cung kan i lawm, a samh rih laimi hna zong nan cungah kan i lawm. March thla nikhat zong he Pathian nih dam tein a kan phanhter e. US ah cun March thla nikhat hi cu a nuam tuk, zeicahtiah cun snow nih hin November, December, January bak kha a kan ṭhuat tikah khan March thla phak lai hi kan i ngaih tukmi si. Atu cu March thla kan phan cang e, rawh hlan ah thing hna an vun corh cang lai. Tiva kal duhmi hna tiva an kal lai. Barbecue rawh duhmi barbecue an rawh cang lai, ni nuam cang lai. Cu lio ah cun kannih kan ralkap hna cu ramtang ah ral an tu, an duh zongah duh lo zongah an hmai i chuakmi rawl paoh kha thawt zong thaw lo zongah an ei mah ca cun ramvahnak phaisa ngeimi hna, barbecue rawhnak phaisa ngeimi hna, family ca phaisa ngeimi vialte hna zong nih khan kan ram le kan miphun zong nan ngeihmi dihlak kan ti lo, nan ngeihmi chungin siaherhnak rak ngei cio hna u timi kha kan in sawm ṭhan hna, zaangfah kan in nawl ṭhan hna. Mission rian a ṭuanmi nu Buanlung nu kha US ah rak ra, North Carolina kan biakinn ah biatawi chimnak an pek e. Mission rianṭuannak kan bawmmi hna hi mirum pipi an si lo te. Pakhat nu he hna cu nuhmei te khi si phaisa kha a khon lengmang, mah a khonmi te khan a kan bawmh tawn e ti. Macun minung a dang a kan bawmmi tete zong kan zoh hna tikah hin phaisa tampi ngeimi khi an si lem lo e ti. Cucaah cun a chimmi dihlak kha cu ka va peh ti lai lo e. Mi bawmh bawmh lo timi hi mah le siaherhnak cungah khan a va hnatmi kha si. Siaherhnak na ngeih ahcun US ah 50 kan ti lo, 100 kan ti lo, fang 10 cio tein thawh hmanh ah zan khat ah hin a chel ah caan cun 100, 200 ning kan zoh, chel caan ah 1000 ning kan zoh. 50, 100 hmanh nih fang 20 cio kan thawh cun tam ngai cang. Cucaah cun ram le miphun ca nan kut rak samh ṭhan dingin ramleng ummi vialte kan in sawm hna. Cun ramchung ummi zong Pathian nih nan ca hin khuakhan lengmang ko lai kan ram he. Atu ning te hin cun ral hi sau aa tu rih ko lai timi hi ruah khawh si. Zeicahtiah cun Kawl cozah zong nih hin an duh zongah duh lo zongah hrimhrin in mino kha khawmh ve rih hna lai. Zeicahtiah nai ah yohshin zohmi hna kha Mandalay hrawng, Naypyidaw hrawng i yohshin zohmi kha an ṭin le bawh hna i tlaih hna mino pawl kha. Tlaih hna an duh na lo lo in training pek hna. Mah hna pawl kha uniform an i hruk cang hnu ahcun an duh zongah duh lo zong ral an doh ṭhan ve hau. Sihmanhsehlaw hi ral he a va dih zongah dih lo zongah kannih cu kan tei hlan lo, a dongh hlan lo do dingmi kan si. Zeicahtiah Lairam cu kan ram si. Pathian nih a kan pekmi ram kilvengtu hna vialte, petu siseh, hngaktu siseh, ramchung ramleng nan cungah kan i lawm. Democracy kan hmuh hlan lo kan doh lai. Zeicahtiah atu ah kanmah lawng nih kan doh lo, Kachin nih an doh, Karen nih an doh, Kawlram pumpuluk nih an doh, Yakhai nih an doh. Atu lio i dai tiam hi cu Shan Pyine hrawnghrang lawng hin si lai dah tiah ka ruah. Cucaah cun aho kan si paoh ah thazaang rak chuah cio kha i zuam ko hna usih law, tuzan caan he a rak kan ṭhutpimi hna he B3 ralbawi lawng tein si, an title tete khin rak ṭial ko hna he ralbawipa zong he a tho deuh rih lo mi si hnga, a manh deuh rih lo cu si hnga, rak ṭhu lai. Hika zawn he nan rak hmuhmi C2 CIC he nai ral an tuknak khan a khawngmi hliampumi si bantuk annih cu sau a kan ṭhutpi kho lai lo. Sihmanhsehlaw Brigade 3 SBC hi cu dongh tiang kan ṭhutpi lai. Cun ralbawipa zong rak luh cun dongh tiang kan ṭhutpi lai. C2 CIC hi saupi a ṭhu kho ding si lo caah amah he question kan tuah hlan ah amah nih a lung siaherh mi, a lung chungah ummi mipi sinah, ramchung ramleng ummi sinah biaruah, a lungchung siaherh biaruah a chimnak caan si lai e. Atu cu C2 CIC sinah caan kan pek. Tampi lawmnak ngai bantuk hin caan ṭha a kan petu Pathian caah kan Pathian sinah nak bik ah lawmnak bia ka chim. Cun hi bantuk hin Mission David Round 2 a kan kalpi cuahmah mi City of Hakha kan upa le kan hruaitu le vialte nan zapi upatnak kan in pek. Nunnak a pe ciami kan unau, kan hawikom vialte zong upatnak sang ka hin ka pek timi kha ka tak ah van chim ka duh. Kan hnulei kan tonmi thil nan theih cia dihmi si ko. Kan ngamh tuk le kan duh tuk le mi thah duh tuk lawng si lo. Kan ram le herh le kan miphun le herh caah kan tuahmi si tikah hi thil hi thil ṭha si, thil hmaan si, Pathian nih a kan ṭanpi ko lai. Atu kei zong hi bantuk hin atu tiang ka ṭhu kho lo. Hmai thla dih tiang hi ih rih ding ka si. Ihkhun ah atu zong wheelchair tein ka ṭhu ko. Kha bantuk khan ka si. Atu zong hin lungdonghnak ngai lo. A ruang cu atu kan tuahmi thil hi a dongh tiang kan tuah hau. Mah caah khan. Okay, sa lo. Zapi tein. Henry, na aw pit. Ramchung ramleng ummi kan unau, kan pi le kan pu, kan nu kan pa vialte hohmanh lungdongh lo tein kalṭi hau timi kha ka hin cah van chim ka duh. Tu hnu zongah van chim ṭhannak caan ka ngeih si le van chim ṭhan ka le mah ve lawng van chim khawhmi si lo ka lawm. Siseh, mipi nih kha zawn hin rak theih bantukin anih he nai e Rungtlang raltuknak khan hma pumi si bantukin hi hna pawl zong he kan ram le kan miphun ca nunnak thapmi, an caan sunglawi vialte, an nunnak vialte, minung nih nunnak pakhat te kan ngeihmi thapmi si bantukin bawmh dingah aho paoh nan si ah kut rak samh ṭhan ding kan in sawm hna e. Minung nih hin kan tuahmi thil vialte hi midang ca kan tuah kan rak timi khi kanmah ca lawngte rak si. Thluachuah a hmu ṭhan hnga dingmi cu kanmah lawngte kan si. Ka hin bia saupi ka rak chim lai lo. Tuzan caan ah C2, CIC zong dam lo buin hika zawn ah hin na mithmai te kan in hmuh caan na rak pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei e. Atu cu Farfar nih hla fungkhat a vun kan sakpiaknak caan si lai e. Mah khawh khan cun hal duhmi kha Pu Kip siah, Pu Siang siah, C2 CIC hin an vun hal lai. Anih cu atu he amah nih chim cang bantuk wheelchair chung te ka ṭhu ka dam lo ti bantuk khan, mah khawh bia nan hal khawh khan cun nih khan cu kan chuah tak cang lai. Brigade 3 tu he a kan ṭhutpi lai. Ralbawipa he a manh lo caah Brigade 3 tu nih hin tuzan cu tam deuh cu biahal bialehnak kan tuah te lai timi zong kha thawng nin thanh kan i lawm. Tu cu Farfar a sa ding kan in sawm. Pu Henry ka lawm tuk. Ka sak hnga ding hla hi Lairam kan zam tak lai lo timi hla si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlang lo thlawh in kan vak. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam tak. Lairam dawhte mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuah tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lo. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lo. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk, Farfar. Hlaphuahtu zong hi rak thiam tuk i, Farfar sakmi zong hi na aw nih le ṭha, hlabia nih le ṭha, a ngaitu vialte nih ni lawm lai ti ruahchannak na ngaitu cu Pu Siang caan kan vun pek lai, Pu Siang nih hal na duhmi, chim na duhmi, nangmah nih caan na vun laknak caan si lai, kan i lawm. Siseh, Pu Henry ka lawm tuk, tuzan zongah kan tlangaunak te CDF Hakha dirkamhnak ti khawh zong si ka ta lei in, cun CDF dirkamh bu zong vun ti khawh si te, Rungtlang Au Thawng timi hi, hi Rungtlang Au Thawng nih zarh khat a voi hnih kan rak neihmi te kan tanmi kan mipi hna cung kan i lawm. Pakhatnak, a pahnihnak ah hika hin kan ralkap hna, kan dawtmi hna, kan bochanmi hna, an chungkhar, cingla rualchan, anmah pumpak ca thil tuah khawhmi vialte kaltak in a tunai Farfar nih sakmi hla ti kha te, Lairam a tuar innak, a tuar taktakmi hi anmah pawl in si, Lairam caah tiah nunnak pek bakin, kum 5 chung ralkap ṭuanmi kan ralkap pahnih hi ka hin Brigade 3 in SBC le C2 in CIC na kan telpimi kan ralkap pahnih nan cungah keimah pumpak zong ka lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Kan chim lamangmi si ni dang zong ka van chim tawn lamangmi cu CDF Hakha ralkap hi tampi kan neih ko hna, kan i neih ko hna natein, chungkhat, nan chungkhat pawl kha Hakha ummi an si hei ti hrawnghrang le, cun kannih cu nan theih bantuk ralkap sakhan pawngmi kan si tikah khan tlangaunak tete kha an rak ṭhu kho tawn lo i tuzan bantuk ah kan ralkap hin rak ṭhu te kan i lawm taktak si. Kan mipi nih hin nanmah hmurka i chuak i bia hi te, nanmah nih cun bia kan chim thiam lo nan ti zongah khan nan muihmai te a langhmi hi tam tuk man si timi te kha vun chim ka duh. Nanmah nih cun hi a sasuan in hmu men lai, nan ruat men lai natein, hika hin ramleng a phanmi hna, nan miphun tampi nih cun kan i uar hna, kan i bochan hna, kan i uangthlakmi nan si timi te kha tuzan ah nan pahnih cung zong vun chim ka duh. CIC belte cu vun dam lo i, na hnek khawh cun vun hne rih ko pasal, na muite, na kan telpimi kha kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh, lawmnak kha ka vun chim ta lai te. Cun vun pe ka duhmi cu, tlangaunak ah nan rak ṭhut ve tikah khan Laimi tampi cu pacan kan i cuh, ṭhawn zong kan i cuh, a hmaanmi zong si cun nan lung zong ṭhawng, kan lung zong kha va ṭhawng deuhmi lo si natein a caan ahcun, keimah tuzan ah Pu Henry sia, Pu Kep sia, keimah nih vun chim ka duh deuhmi cu kan ralkap hna nih vun chim kho ti ka duhmi cu, kan harnak zong chim bak aw, nan harnak zong vun chim tuah la ti ka duh ngai. A ruang cu online hin CDF Hakha kan harnak hin an chim tuk bal lo ralkap pawl nih hin. Mah ti khan mipi zong nih hin a tlamtling tuk hnga na kan ruah lai ti ka vun phang ngai te. Muslim pawl nih khin kum khat ah voi khat rawl ulnak an nei tawn. Muslim pawl nih khan nei tawn ne, Malaysia Laimi tampi nan um in nan theih lai cu. I kei hi an tuanbia pi zong cu ka hei hlet lem lo natein Muslim hawikom ka neih ve hna e. Zeitam he rawl nan ul, thla khat chungah nan ulmi ka hei ti hna e. A sifakmi pawl, a harmi pawl tampi khin um ti si. Kha hna pawl kha rawl kan ul ve lo ahcun an harnak khi kan tuar kho lo, kan tuar thiam lo e an ti. Mah kha sifak rethei pawl na harnak khi Pathian nih philh hna hlah seh tiah kan duh ti si maw? Kan chim hna le an Pathian le kan Pathian khi aa khatmi te si. I kannih kha Pathian nih thlua kan chuai, damnak kan pek, ei awk tampi kan pek ti khan kha a sifakmi, a rawlṭam vemi kan unau hna i an harnak hi tuar thiam hna seh, philh hna hlah seh tiah kan Pathian a kan duhpi caah hin rawl ulnak hi kan tuahmi si an ti. Rawl ul an tuah lio hin bawmhnak hi tam tuk chuak an ti. Kei chim duhmi cu thla 12 chungah thla khat ka rawl ul i thla 11 chung kha cun i nuam deuh lai, an philh deuh lai si natein kum khat a voi khat tal hi philh hna hlah usih tiah kan tuahmi si ti si. Tuzan ah vun chim ka duhmi cu biahalnak le khan ka vun lut ko lai ti, CIC ti ko. Ai kan CIC kha ka min hal ta lai i ka dua ka lawm taktak si, na mui kan hmuh khawh keimah pumpak zong. CDF Hakha na ṭuan chungah na re theihnak, na lungre theihnak kha tuzan cun na vun buk pah hau. Mipi hna nih a ruang cu nanmah pumpak ca si lo. CDF Hakha nan luhmi cu Hakha pi ca, Laitlang pi ca, Min Aung Hlaing teinak ah naa thawh ve mi si tikah nangmah te naa thawh ding si lo, na family lawng te na thawh ding si lo. A ngaingai te cu harnak kan tong i family lawng bak nih kan i zohkhenh cu tu hi CDF Hakha hi mu. Kan har i central zong nih phaisa kan pe ko lo, chungkhat rualchan nih he ti i bawmh si. Ngaingai ti cun nan tuahmi kha le zapi ca si fawn. Mah ca khan tuzan ah vun chim law ti ka duhmi cu harnak tete na tonnak ah na harmi si ah, pumpak nak man harnak si ah, tuan deuh kha kan i chawn kho lo a si ti. Zei kan ti lai, nangmah nih CDF Hakha na ṭuan chungah na lungre theihnak tete, cun nanmah battalion tete nan harnak tete zong si ah, vun chim law ti te kha ka vun duh ngai. Cun na lungṭhawnnak, ruahchannak na vun neihmi zong kha tunai na chim ti, atu bantuk wheelchair te he tuzan na rak to ti kha kan i upat bak, kan i upat i, ka biahalnak te kha ka vun fun ahcun CDF ṭuan a harnak te kha na chim lai. Number one, na harnak, nangmah pumpak na harnak, nan chungkhar zong nan harnak, nan battalion zong nan harnak na chim lai. A ruang cu Zokhua peng zong nan daithlang taktak, mipi hna tuzan a chim ka duh. Phaisa nan thawhmi tlawm tuk. A lengah mirum nan tam tuk, USA ah dawr ṭha ṭha, ṭha nan tawn la tein kanmah sinah phaisa lutmi hi tlawm taktak. Mah ca cun dirpi nan phutnak te, bawmh nan herhnak te kha vun chim ko law, zeihmanh phurnak um lo maw? A ruang cu nangmah pumpak ca bawmh nan hal lo tuzan ah, nanmah pumpak rak si lo, Lairam ca si, Laitlangpi ca si, mah ca cun nan sining te kha tlawmpal te vun chim ding khan ka vun in sawm keimah pumpak te, ka lawm. Lo Pasiang ka lawm vei cu CDF ka van luh lai hin ei, ana van ting ka khan lek rak ṭuan mi ka si, CDM a la mi ka si. CDF kan luh cio hin halnak kan rak luh ka hai cu a nuam ngai lo, ho paoh he lungthawh in rak lut deuh mi kan tam e, thlakhat thlahnih kan deuh, harsatnak tam deuh deuh khan cun kan hawile tam deuh kha cu ramdang a kan zamtak, India lei hna sianginn kan kai tak e. CDF kan luh ahhin atu cun upat tuk mi cu kan nu le kan pa hin si pakhatnak bik ah. Kannih le cun mino kan si, kan thazaang a ṭhawng e, kanmah tein lungchuak tein a lutmi kan si. Kan nu le kan pa cu a kan hrin, a kan dawt tuk ko mi, an dawt tuk mi an fa, an fanu, an fapa le te kha thihnak ah ralram a kal ding an theih ko na bu khan a kan sianh. Mah kha hrimhrim kha CDF, CNA a ummi kan nu le kan pa vialte upatnak sang bik ka hin kan in pek ve. A ruang cu nan fale, nan fanu, nan fapa le te kha ram le miphun caah nan sianhmi hrimhrim kha ka hin upat tlak tuk nan si timi ka van chim ka duh. Cun CDF kan luh cio ahhin cheukhat cu chungkhar harsatnak pa cem a simi an um chungkhar ah. Cun a cheukhat cu kannih atu kan dohmi kan ralhrang pawl khi van zoh ahcun an training khi a tampi, a caan saupi khi si. Cun palek hoi hna khan cun a tung niam tukmi hei ti bantuk, fimnak nih a chei lomi bantuk khi palek luh ngah lo. Kan dohmi khi kannih nih cun CDF cu kan si ti lo. Lungthawh in kan lut cio e, a zuammi paoh kan volunteer deuh khan kan luh tikah khan harsatnak kha tampi ve. Pakhat le pakhat rian kan chimh tik zongah khan kannih kha rian kha ṭuan pah, cawn pah te khan kan tuah tikah khan harsatnak kha va tampi ve. Natein kannih cu kan zumhnak, kan i ruahchannak fek. A ruang cu kan dohmi ral kha ral ṭha lo si, doh ding ral si timi kha kan fian caah khan atu kan khawhnak kha si. Kan nu le kan pa nih a caan te ah CDF nan fale te kan zoh aw. Tu tiang hin love gift te hmanh hi ṭha ṭhin kan pe kho lo. Phone bill ṭhehnak, wifi ṭhehnak, kuanya khainak tuk tuk hmanh hi ṭha ṭhin kanmah tein cunglei central nih a kan pe kho lo. Khi tikah a caan tete ah ralram ah kan kal, kan tlun tikah khuachung ah a caan te khin cun din ei hmangmi kan si. CDF kan rak luh hlan zong khin din ei hmang cia khi kan si. CDF kan luh hnu e kan rit caan, kan i chuahsual caan tete zongah khin cheukhat kan nu le kan pa cun a kan theihthiam ti lo. Kanmah le kan tawk loin, kan kumkhua tawk loin harsatnak kan tuarmi zong tampi ve. khat ei ti khat kan unau ne a kan liam tak tikah kan tualmi tam tuk ve. Kanmah le kumkhua tawk lo in trauma kan ngahmi tam tuk. Kha bantuk caan zong khin kan nu le kan pa ne hnemh lo in khin kan palhnak kan sualnak lawng te kha na kan chim chih si ahcun tu hnu ahcun hmai nawl chinnak ding ah khin mino kan si caah kannih cu kan ruahnak a tampi lo. Kan ruahmi pakhat hnih te khi tuah colh hmangmi kan si tikah sualnak lei ah kan kal chin sualnak hnga lo. Kan nu le kan pa nih biatak tein na kan dirkamh hau, lungṭhawnnak zong na kan pek hau, thla zong na kan campiak peng tu tiang kan i lawm tuk. Hmailei a tang rihmi kan caan sung zongah nan ngeihmi chawva siah, cun thlacamnak in siah, thapeknak zong he tu le tu kan herh peng. Nan fale te kan zia na kan theih dihmi si, kan chuahka in nanmah na kan zohmi si. Khi bantuk kan sual kan palh tik zongah khin Pathian lei ah mel ṭhan dingin Pathian lei thazaang lak khawh ṭhan dingin khin kan nu le kan pa vialte, hmunkip ummi unau vialte thazaang chuah rih ko uh. Cun na kan pek na kan chanhmi he atu ni tiang cun CDF ah hin ei din thaw a ei khomi he khuika hmanh kan um lo. Kalape le ngapih lawng te hi si ko. Khi tikah khan na kan pek na kan chanhmi he atu tiang hin cun ei din ding hi cu kan i za ko ti khawh a si. Natein inn le um e ei tluk hin cun a si lo, zeiti hmanh in a si kho lo. Mah caah tu hnu zongah nan kut rak sap rih uh. Tu Mission David kong thu hrim hi cun nan kut fakpi rak sam law, hi mission ruang thu hin cun ei lo ahcun a si kho ti lo. 2026 chung hrimhrim hin nan kut fakpi in rak sam uh law, hi ral hi kan tei hau, kan Chin rampi khualipi Hakha i ummi ralhrangpi cu kan ṭhawl dih hau, kan thianh dih hau. Mah te kha ka van chim khawhmi si law, Pasian ka lawm. Siseh. Sorry, ka aw ka rak i mute lo cu. Siseh, Pu Henry, ka lawm, ka lawm, ka lawm tuk, siseh, van kalpi ko. Siseh, siseh. A rak ngaimi vialte nan theih dih. Zeitluk in dah kan ralkap hna he bawmh an herh ti khan an rak theih. Hakha CDF ralkap an um chung cu Hakha khuasa kan siah, Hakha peng kan siah, hi hna pawl zohkhenh hi nan rian kan rian cio si. Kan ram aa thlen tiang anmah bawmh hi kan rian si, pumpak cio kan rian si timi zong kha thawng kan in thanh chih hna. Zeicah tiah cun atu ah ṭawhlan ye tuah timi hi um hlah seh law, ṭawhlan ye tuah lo ahcun lo thlawh zong pawn cawm kho kho, zei rian paoh ṭuan khomi si ko, sihmanhsehlaw ṭawhlan ye chan ah kan phanh cang bantukin dothlennak tuah herh bantukin nunnak thap cangmi hna ramlak ah khuasa cangmi hna an si. Siseh law tu cu Pu Kep, nangmah nih hal na duhmi na vun hal lai, a dih khan cu nih kha cu a dam lo ca a din cang lai. Brigade 3 lei tu hin kal te lai. C2 CIC kha na vun in lang rih law. A donghnak Pu Kep lei ah hal ding ummi vun hal ta lai. Okay, siseh, hmasabik ah C2 CIC na cungah kan i lawm i upatnak zong kan pek. Dam lo bu i Zoom te hna vun ṭhut zong hi a har takmi si. Kan dam lai ma, kan zeitin dah kan um lai, kan nung lai ma, kan thi lai ma ti i Zoom te hna i vun ṭhut i bia na vun chimmi ka vun ruah ti khan ka ngaihchia ngai. A dam komi hmanh nih hi bantuk hin biachim zong kan chim kho lo i, kan rel kho lo i, a dam lomi chinchin nih hi bantuk i nan vun ṭhut khawh le nan vun kan telpi khawhmi hi cu upat awk tlak taktak nan si. Upat lo awk hrimhrim nan ṭha lo, nan lungthin cang, ngakchia kan si na ti nain upa kum 60, kum 70nak hmanh in nan lungthin hi cang deuh, nan lungthin cang. Upa tu hi kan lungthin cang lo. Upa hi biatak tein lungthin cannak zong kan ngeih khawh nakhnga hi i zuam hau. Ngakchia tu hi nan lungthin can ning hi ngakchia tu kha upa nan i cang i, upa tu kha ngakchia kan i cang. A ruang cu ngakchia tete hmanh nih pau dothlennak biatak tein luling bakin nan ṭuan i, nan nunnak dihlak bakin nan ṭuan i mah i nan pa le pipi tar pipi nih, upa pipi nih kan ṭuan khawh lomi hi a mak taktakmi thil si. Upat awk hrimhrim nan tlak timi kha vun chim ka duhmi si. Bia kha tawi tuk in na vun chim le lo na chuak colh lai e. Sau nawn pin vun chim lo ma khan na herhmi vialte zong khan vun chim ko. Nan lungretheihnak, nan ṭhut nan dirnak, harnak kong zong kha fak pin vun chim. Cun bawmh nan hauhnak zong kha fak pin hun chim, nan dam lonak kong zong kha fak pin hun chim. Hika sizung ah hin kan dam kho lo i Aizawl zong ah kal kan hau ti bantuk a herhmi pawl zong kha fak pin hun chim ko. Mipi nih an hun theih ve cun fangkua fanghra cio in an hun kan bawmh ahcun cucu Pathian nih a kan umpi lai, kan damnak zong ah a cang kho ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh, CIC C2 biahal ka vun in duhmi te cu tihin si. Online chung hin vui tampi khi an vun chim. Cun ceihphai tam. Mi thang zong kan chiatmi si lo e, ṭha hna seh ti kha kan duh. Mipi hi, hopaoh nih mipi hi hremnak tuarnak in lo te hin mipi he ralkap he tu hin ṭanṭi kha kan duh pengmi thil a si. I cucaah a caan caan ahcun thawngpang kan theihmi khi a ṭha lo ngai. A fawinak cun kanmah CDF Hakha he tampi khi an kan puh pengmi kan si. Asinain a theimi nih cun kan hei theih ko nain a thei lomi tampi an um caah ahohmanh kan i ti, kan i entai si lo khan a hmaan ning tein bia na hun kan chimh lai e. Makha mipi theih awk zongah a hun ṭha lai ti kha chim ka duh. Lungcawi te i piahtana kong he tlawmpal te ka vun in hal lai. Lungcawi te hi, Lungcawi hi a fawinak cun CDF nih khua chung minung hna an hnawh ngai hna an ti. Ar te hna bantuk phunphun khi, a fawinak cun hnahnawh hei ti ko si ti, hna an hnawh bak hna an ti. Cun mah vialte kha Hakha CDF hi an kan puh peng. Tikah ramleng lei nan supporter biatak te an dirkamhmi hna hi kan ngaihchia ngai. Kanmah nih chim le a nuam lo ngai, a thei tukmi khi a khin an kan rel le kan theih ko nain kanmah nih chimmi kha zei a khin, sorry, an rel lo kan hei ti lai cu. I cucaah cun mah Lungcawi in hnahnok bikmi kha zei ralkap dah an si? Kanmah ha CDF Hakha cu man an si maw? Zei ralkap? Cun Lamtuk hrawng e, na theih dih lai e, a sining dihlak kha Lamtuk hrawng e mipi hnahnawh lengmangmi hna ralkap zong kha zei ralkap dah an si timi te kha ṭha tein vun kan chim ko law, a ruang cu kan theih cio ah khan mipi thinlung zong a nuam i, cun nan supporting thinlung zong te zong kha a nuam timi te kha, mah te kha ka vun in hal duhmi siseh law, siseh, tampi ka lawm. Hello, ka halmi cu a fiang ngai ko. Lamtuk ah khan nikum kum chin hrawng kha si rua, ka palh lo cun nikum kha cu si lo, kum chin ah khan CNA khi Lamtuk khuadongh lei Lungcawi lei ah khin an rak ṭhu. Minung 30 hrawng an si. Mah ah khan caan zong ah khin sii le cimhmuh ti bantuk an tuah tawn. An tuah i mah sii le cimhmuh ah khan anmah minung pumpak, minung lawng cawlcangh si loin khan meithal puah hi ti bantuk zong kha an hmang. Cun a caan ah khan rit caan ah khuachung um cu ralkap cu khuachung kan um ahcun khuami he naihniam tein um ṭhut ding, khuami he i dawt ding sana tein khan khuachung an um tik zongah khan a rimi kha an um tawn. Mah CNA pawl kha a caan ahcun meithal puah e, cun an rit caan zong kha mipi he khan i sik i velh kha an rak hmangmi a si. Cun Lungcawi thlang ah khin atu zong kha kaih cu um rih ko, CNA kaih si, mah zong ah khin, mah hlan deuh kha cu Lungcawi nih khin ti khi an rak chanh tawn hna, an rak pek tawn hna, ṭhal ah khin cun leilung ṭhu in khin an rak pek tawn, zarh khat ah voi khat hei tuk an pek. Khin Lungcawi khuami nih khin an rak zohkhenhmi hna an si. Khi bantuk an zohkhen hna pin ah khin lungcawi a khin an va kai tawn i mehhang hei ti bantuk tisik an hnah tawn hna zong khi an va hal tawn. Mah tiang kha cu khuami na khan ṭha tein cohlan le bawmhchanh kha si ko. Nabalten a caan van sau deuh ah khan anmah zong kha ei din ding an halsat deuh ma si, zei ruang deuh dik si, anmah halsatnak tu kha cu ṭha tein kan van thei dih lo i, an bak an um deuh ah khan a caan cun khua chung an kai i khuami he khan takhan sikhmainak hei ti bantuk te kha a van chuak pah tawnmi kha si. A biapi kha cu khika lei lungcawi hrawng, lamtuk hrawng khi bantuk hnahnawhnak a tam deuh khi cu kannih CDF Hakha nih cun kan tuah bal lo, a tuah zong kan tuah lo. Cun kannih hi cu CDF Hakha P3 hi cu hika Zokhua peng khin a ṭhu dialmi kan si, Zokhua peng kan si. Kannih C2 he Tinam pawng ah ummi kan si, C1 he Zokhua pawng ah kan um. A hmunhma detail tu kha cu van chim awk ṭha lo e. Kannih zong khi kan herh caan khin cun, kan duh khin cun khua upa pawl khi kannih kan camp dial hmun in cun tisik an hnah kan duh si cun kanmah kan chungkhat kan tampi, keimah zong he Tinam ka si, kan chungkhat pawl he kan va hal tawn, tikhin a kan ṭhenh si le an ngaih tawk te he kan ṭhenh ve ko, an sian le an sian ning in a kan ṭhenh ko. Cun a dangdang zong khi va hal le an hei ti bantuk mah tein va tlaih, va thah hei ti bantuk zong khi kannih CDF Hakha hin cun kan hmang lo tu tiang cu. Kha bantuk mipi, a biapi kha cu mipi nih na kan zohkhenhnak thawk khin si. Facang te ei awk khi na kan pekmi chung khan kan ei. Cun a dangdang tisik an hnah hei ti bantuk, kalape hei ti bantuk cawknak tete zong kha na kan ṭhenh zungzal lo hmanh ah khan a ba tein kan lak khawh peng rih ko i tu tiang cu leiba te tu cu kan van ngeih pah tawn. Kan cu khi bantuk khuami lungtlin lo buin hramhram in chuh a hmangmi, lak a hmangmi cu CDF Hakha cu kan si hrimhrim lo timi kha cu ka hin ka chim ngam. Aho paoh theih dihmi si. A thei bikmi cu khuami lila kha an si ko e. Khuami zong kha van hal cio uh. Lungcawi hnahnawhnak kong zong ah khan a thei bikmi kha cu kanmah nakin khuami aw an ka van ngai deuh uh law, khuami zong na khan ṭha tein in chimh ko hna le a fiangmi cu kannih CDF Hakha cu kan herh caan ah kan nu le kan pa kan ton, kan pi le kan pu kan auh hna i mah cu mah cu kan duh ti kan chimh le a kan pekmi zong tampi, kan pek lomi zong kha tampi ve ko. A kan pek khawhmi vial khan kan i lungsi ko e, tuni tiang cu kan dir khawhnak a si timi kha van chim khawhmi si selaw. Mah vial khan huap kho hnga bik ka lo. Kan i lawm tuk. Mah kha zei ruangah dah mah bia te kha kan hal ti ahcun, aho hmanh hi fel hna seh ti kan duh ruangah si. Hmaan te ti ka lo he. Fel hna seh, mipi nih rak kan dirpi hna seh, mipi bochan in hi dothlennak hi kan i bawmh ahcun kan tei lai timi zumhnak kha kan kalpi pengmi a si. Cucaah cun hi bantuk i thil a ummi kha mipi lungrawhnak tampi a ra kan hnulei ah. Asinain kanmah nih khin va chim va rel len awk he a si khawh lo caah kan chim kan rel lo i si. A caan caan cun keimah na he ka sum kho deng lengmang lo e, ka chim deng lengmang na te khin a ṭha lo te ka sum ṭhan lengmang e, mati khin ka um e. Tuzan nak ah hin CIC C2 kan ralkap nih fiang tein a vun chim i a theihmi dihlak si ko. Mah na hmanh khin ka theihmi fak deuh rih natein a hmaan ning te kha a vun kan chim. Mah kha bia hal ka duhmi, kan duhmi kha zei a si ti ahcun, ralkap le mipi kha naihniam te i kan um a si ahcun, mipi he kan ṭanṭi a si cun hi dothlennak hi kan tei lai i fel deuh in um kan i zuam u sih timi kha a biapi bik kan duhmi a si caah mah bia te kha kan hun hal timi zong kha mipi lei ah vun chim ka duhmi si. Siselaw ka lawm tuk e, Pathian tu nih thluachuahnak in pe hna seh. Atu nan nunning te kha thlau hlah u, mati te khan ral kan tei ko lai. Pathian nih thil ṭha kan tuah na roro ahcun Pathian nih a kan kaltak bal lo. I cucaah cun thil ṭha atu nan kal ning te khan kal ko u law, Pathian nih lam an hruai hna lai. A caan za ti ahcun kan rampi kha nan vun kan thlenpiak ko lai ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh, Henry, ka lawm tuk kha caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, siseh, nan biahal, nan biaruah ngaih nuam ngaingai. Hakha CDF cu nan theih bantukin kannih cu Mirang holh kan i hlan cun transparency ngeimi kan si. Thlalang chungah zu te nan thlai khoika dah kal ti nan hmuh dih bantuk khan Kan tangka hi kua dah a chuah a luh, kan ralkap nih zeidah an tuah, an tuah lo timi kha online in kan ngai lengmang aw. Mi nih an ṭial chukcho mi kha biavaivuan kha i zumh si loin hika hin zeidah an chim timi kha kan ngai lengmang timi kha chim ka duh e. Cu he pehtlai in pakhat te nolh chap vun duhmi cu kha Hakha in Bungzung karlak i hnahnawh buaibainak chuahpi tu he le mipi hnahnawhnak motor thil chung nan complain mi ah khan motor thil, motor chung i thil te hna zong fiar i tlau dih ti te hna zong kha nan rak chim, nan rak mipi nih nan zai dawn tawn mi kha Hakha CDF ralkap an si lo timi kha fiannak an rak tuah cang caah mipi zong nan lung rak thiang ko cang aw. Hakha CDF cungah zeihmanh hi kong ah hin a thiang timi kha thanh kan in duh hna pakhat. Cun a pahnihnak ah tu ah khin Joshua Van hi lar ngai lio seh, Hakha ralkap tali bak khin i thawh seh law, Bungzung tiang khin lan sioh seh law, ar nan ṭhatmi le dangrawh nan ṭhatmi le zil nan ṭhatmi he a phor cawk le lo, khi a phor zong phor kho le lo. Daw Aung San Suu Kyi rat lio ah ar nan ṭhat nih, nan ar cu i ken awk zong ṭha lo e, kei ar thah zong ka thiam lo, ar sariu zong ka thiam lo, zeidah ka tuahnak le an pek ṭhan hna nan theih ko kha. Laimi mu, kan lungput kha. Cucaah cun kan ralkap pa nih a chim kha mu. An kan hal hna, an kan pekmi zong an ti kha. Zokhua peng cu an zapi tein zeipaoh a hrawmmi civui eidin, lo chuak, lei chuak, hang hna hang thei a hrawm dihmi kan si. Atu ah dothlennak tuahmi an si. Ho caah, nanmah caah. Atu ah hin mah na um hna hlah seh law, nan caw zong nan fiar piak dih hna lai. Kawl ralkap theng nih ka ti lo mu. Laimi chung mi fiar zong nih nan fiar piak dih hna lai. Zokhua caw a run bak in fiartu pa kha Kawl si lo kha, Lai bak si kha nan theih ko kha. A min cu ka chim ti lo, khua zong ka chim ti lo, thangchiat a can sual lai ca mu. Cucaah cun ralkap hna nih, ralkap meithal nih tlaih, uniform nih hruk, ṭawhlan yen tuah pa in nan lo ning kilven piak hna, nan lo ning kilven piak hna, mifiar in nin kilven piak hna, palek an si rih. Hi hna pawl thawng hin ṭha tein lo zong nan thlo kho, ṭha tein tiva zong nan kal kho, zan ah dai tein nan i hngilh kho. Si hlah selaw, Hakha Rungtlang hrawnghrang minung khi ni kan hlen ti le nan vok thau an i thah le nan ar an i thah le nan caw an i thah le ka kha hmanh nan let ngam hna le lo. Mah ca khan Daw Aung San Suu Kyi te hna rak tlun lio in nan pek lennak nan chungkhat zong si lo, nan zeihmanh si lo mi nan pek lennak sa khan cun kan fa kan nau ram chung ummi hna he an in hal hna hlan ah an hmai nan hmuh hna he kan ar te he ti lio he rak ei veu te hna he kan dangro he te pe hna kan fungvei he pe hna pe thluahmah hna nan pekmi hna kha ram le miphun ca nan ṭuan mi si ve timi zong kha chim ka vun duh e. Siseh law, atu cu C2CIC hi a dam lo caah anih cu hika hin a ṭhut khawh chung kan ṭhutpi lai. Bia kan hal ti lai lo. Huam ti lo ti, ṭhut khawh ti lo kha kan chuah tak te ko lai e. Kan ṭhutpi ve rih ko seh law. Atu cu Brigade 3 lei ah kan kal lai e. Brigade 3 he keimah nih ka vun hal hmasat lai e. Zei ruangah dah ralkap hi na rak luh e, zeitik in dah na rak luh e, na luh ka le atu he zei hrawnghrang khi dah a dennak si timi kha nangmah nih na vun kan chimhnak caan si ve lai, kan i lawm. Siseh, kei he keimah le keimah hmaisetnak voikhatnak in voikhat hmanh Rungtlang Authong zong he ka ṭhu bal lo. Ka luhnak a ruang le cun ka luhnak caan ka ti lai cu te hmakha kha kei hi Matupi peng ka si i Tinam ah hin nupi ka ṭhit i Tinam ah hi kum 10 chung ka um. Kum chungah atu 2011 dothlennak aa thawk ka tein hi ka lut cang. Ka lut i dothlennak he zei ruang dah lut ti cun anashin sinit kha duh lo ka si ko. Duh lo kan nau le tampi, kan nau keimah nakin ngakchia deuh hmanh nih an lut kha ka hmuh tikah keimah zong kha ka tha tho ve. Tik khan ka lut i dothlennak atu kum 5 chung ka lut cang. I a dangdang kum 5 chung a tampi nunnak a pemi cung zong si upatnak zong ka pek i atu tiang hmailei hi tiang zong i pehzulh in ka peh rih lai tu kha leh khomi si lo te. Siseh, kannih Zokhua peng lei hi nei cang ma ti ei, zei meh, meh bak kha chim i dih bak mi kha kan si, biachim hi kan mak lo tuk hna i sinaten kannih Zokhua peng le ṭuih tama kan si timi kha chim ka vun duh. Ralbawi in ṭhut zongah kannih cu hi kan si ko e. Siseh law, biadang kan vun kal hlan te ah update ummi kha vei nih Pu Kip, nangmah update vun tuah ta law, mah khawh cun a dang leng vun kal ṭhan lai kan i lawm. Sorry se, ka vun zoh deuh ti lo e. Pu Henry, update he mah pakhat te hi si ko lo ma? Vun ti ko, na hmuhmi paoh kha vun chim ko, 100 si bak, pakhat si bak. Ngun Hlawn nih dollar 50 te na rak kan bawmhmi tampi tlamtling tein kan hmuh e, na cungah tampi kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Pathian tu nih thluachuahnak in pe chin ko seh ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh law, ṭha te tun ka vun zoh cang lai e, a dang update kha a um si ahcun ṭha tein update khawh ka vun i zuam lai ti kha vun chim chih zong ka duh. Siseh, ka lawm. Chinland Club Satra kan i cawn ahcun 300 tlin hlan lo nih cu kan ṭhu peng lai, zan khua dei zong kan ṭhu peng lai an ti. Hmailei cun khuang ton bak kan to kan hau ve te men lai he. Cucaah cun kut sap duhmi tete zong rak sap ṭhan rih uh timi kha kan in sawm rih hna timi kha chim ka duh e. Atu hi host ka si ko nain a holh tam tuk rak ti hlah law, kan siaherhmi um pah ca khan te ve. Iran kong he thawng an vun thanh tla lai tlawmpal, tulio news a linsa ngaimi si ca ti. 2007 ah khan Trumpet magazine ah Iran kong khan rak ṭial. An ṭialmi cu annih nuclear weapon an sermi cu van ah kan kah lai i mah a huham nih a tlerhmi thawng khan vawleicung engine seh vialte hin thi dih lai ti bak kha si. Mah cu engine timi cu motor zong a tel mu, vanlawng zong a tel le helicopter, Nazi si an kalmi tiang khan khi bantuk vialte kan dir dih lai e. Hlan lio pipu pa chan ah kan tang hna lai. Lo kan thlo ṭhan hna, khual zong kan tlawng ti lo, tinbaw zong vanlawng zong i cit um ti hlah seh. Mah bak kha kan tuah lai ti cun ni kha Trumpet magazine ṭialnak ah mu. Si tu cu Donald Trump nih vun ṭhuat ciammam nai he dai dep ko, an i nomh khawh ning khi. Mah ka zoh hna bang ka hngar bak hna khi. Kan ram bak khi hiti hin si ve seh law, Trump theng va si lo zongah hi bantuk hin kan ram hi tuah kho ve seh law, kan fa kan nau hna ramlak ummi hi zeitluk dam van nuam hnga, kanmah zong zeitluk dam kan i nuam hnga, kan ram te kan tlung le Hakha peng cu khi Rungtlang bak ah khin hlan lio By the River of Babylon hla kha kan sa ṭhan le kan i nuam hna le ti bak ka ruahmi si. Cucaah cun ral hi kan tei zokzok nak hnga thazaang chuah ding kan in sawm ṭhan hna, nan thlacamnak zong kan herh, nan ngeihchiah nan chawva zong kan herh timi kha hika zawn hin tawite sawm ka vun in duh hna. Siseh law, Pu Siang sinah caan vun pek le Pu Siang nih hal duhmi siseh, a lung chungmi siseh, Pu Siang nih caan vun hmannak caan si rih lai, kan i lawm. Siseh, kan i lawm tuk, kan ralbawi hna kha tampi kha bia vun kan ruah hna seh law timi kha ka vun duh ngai e. Tunai na vun chim bantuk khan kan hnulei ah kan ralbawi pakhat kha a rak ṭhu i, kha, tuzan zeidah na ka ruah lai ka ti. Kei cu meithal kah lawng ka thiam, mah ralkap kah lawng ka duh, biachim ka duh lo, a rak ka ti. Ka chim duhmi cu tulio dothlennak ahcun aa bet takmi ni tiang kei cu ka chim khi ka uangthlak tukmi cu CDF Hakha hi kan an supporter lawng cu ka si. Zapi nih kum khat, kum hnih pin cun ngu lai lo tiah an rak ka el lengmang i online keimah ka hawi le lila nih zoh te ko hna hi na nau le pawl hi ne an ralkap pawl hi kum hnih cung cun ngu lo hrimhrim an rak ti nain kum nga bak a ngumi nan si. Tu zong hika hin kan brigade SBC nih vun chimmi kha tu hnu zong ka ṭhu rih ko lai na vun timi kha kan ka lawm taktak si timi te kha chim ka duh. Hika hin CIC in si zong ah mi ṭha thi ei awk neih lo tu a vun chimmi kha te, zapi nan thei lo men le love gift kan hei timi kha, zei kan ta lai khi headquarter in tlawmte nikhat ah kan hnu le kan chim cang kha, nikhat an la kha hei nikhat ah dollar fangkhat tling lo. gift, love gift kan pekmi hna khi nga mu fai hrawng lawng khi si, US dollar in te. Tuzan a ngaimi vialte zong zoh tuah law, ka himi hi tahchunhnak ah khi Laitlang ca tiah ramdang mi khi tahchunhnak ka chim ahcun Mizoram ah khan lamco mi an um i Dungka an ti hna, nak taktak mi pawl Kala khi Kala lak man ah Kala deuh khan si, mah pawl khan an lam Mizoram lam vialte kha cotu an si cu maw. Ka vun chim duhmi cu hi kan ralkap hna khi ka bantuk miphun dang santlai lo mi, ei awk nei awk din lo mi va lak i kan ram ca kan tukter mi hna si lo cu. Kanmah kan fa kan naute kan chungchuak te bak nunnak pek i a raltu ko mi hna meh huaha lo, ei awk tha ṭhi nei lo kan chiah ko mi hna hi tuzan ah kei cu ka lungfak bak. Ka lungfak tuk mah ca cun tuzan i rak kan zoh mi hna mi tampi zahnih rang lo nih na kan zoh i hika hin CDF Hakha ca hi tuzan ah kan zoh mi vialte nan lung i thlek ṭhan uh ti kha ka vun duh mi cu an dir chung te cu ṭanpi hna u sih. Kanmah le Pathian nih thlua kan chuai rian kan neih mi chung khan te i seh chih bak u sih. Thlakhat ah dollar ni khat ta fang khat te cun 30 te si zong ah khan a poi nemmam lo. A langpar i a kan cuanh mi hna le a kan ṭanpi lo mi hna, tuzan a kan zoh mi hna kha rak kan telpi hrimhrim u timi te kha sawmnak te vun in tuah kan duh hna kei cu. Kan tu sa, cu hlan zong ka chim pah mi pakhat tuzan vun nawl ka duh mi cu Laimi nih ramdang phan mi nih hin mission e kan ti he ti rian kan ṭuan, caw kan i caw ngia, maka cu kan tuah, maka cu kan tuah nan ti. Kei cu ka ti, ral doh lio cu ngol bak ko ti kan duh Khrihfa pawl vialte zong kei cu ka chim ngam. Pathian zong nih hin tu lio ah cun ral tuk lio ah cun ral hi tu ko seh. Ka chim peng tuzan zong caan ṭha kan nolh rih lai maw? Khrihfabu kip nih mission kan neihmi budget zong na kan ṭanpi ko, CNA, CDF ta na kan cheuh ko bu ah kei cu a tam lo ka chim ngam. Khoika Khrihfabu nih dah, aho nih dah dothlennak a ting a thomi nan um, nan um lo. Mah ca cun dothlennak kan nau le nih tu CDF Hakha minung 74 bak nunnak an pek cang. Kan fa kan nau le nunnak hi zeitluk le sunlawi nan theihmi si. I ral kan tuk cuahmah lio hin atu bantukin meithal kuan ahcun phaisa thawhlawm cawk a thiang lomi ti nan um ahcun a dam lomi an ei awk din awk thlakhat ah dollar 50 an i za lo. Leiba peng, leiba peng kan peh tonh peng. Tunai kan ralbawi zong nan rak chim i kan ralkap zong nan rak chimmi kha si maw? An cawi thlakhat thani an cawi a karh tam tuk cang e kan ti, kan cawi kan champiak hna ti bantuk an um i hruaitu kan president te, kan ralbawi cunglei pawl zong an lu ri taktak khi si, an re taktak, an re thei taktak khi si. Mah ca cun zei kan ti lai, ṭang ko sih, bawm ko sih timi te chim kan duh cun a phi vun chuah ka duhmi, tunai Henry zong na vun chimmi kha Iran khe nizan ah president a fawi te a bawm hna lo. Kan chim hna lai maw? 1979 in an tuanbia revolution aa thokmi si. Aa thok tikah America ram chung i refugee Iran a rak tlimi lawng tein dakaw official tein a rami hi ting 7 rang lo in sin te. Cazin ko khawhmi cun, Bible atu bantukin kanmah bantukin civui zawh pa, Bible siangkai pa, siangkai pa a tami lawng te ting 12 hrawng in sin te cu zohhmanh ngai ta aw. Mah a phanmi hna nih khin tuk aw, nizan kan hnu zarh kha hi kan, kanmah kan team in Pu Van Bawi Thawng kha ka tlawng i DC ah ka lenpi hna. Mah ka lenpi hna ni ah khin Iran pawl san an rak piah. An rak piah i tuk aw, a ting bak in san an rak piah khawh cu. Mah cu khoika khoika nan rat ti ahcun America i state 50 in an ra. Laimi atu tiang kan um i san kan piah lai kan ti ah hin hika kan sangmi man i thawh duh lo. Zei bantuk ral dah kan tei lai? Kan chim hna. Laimi USA phanmi vialte 10,000 khi Lai thuam bak he Trump inn ah kulh tuah si, voi khat hrawng kha san ah piah si law. Zia hi vialte miphun hi zei bantuk den si an Lai thuam hi tluk thuam dawh he zei dan rak tuah kan ti lai cu. Nan theithiam ma? Iran cu an rai dawk aw, Trump rak kan bawm, Trump rak kan bawm an ti, minung ting 1 ting 2 Florida tu bantukin DC, Washington DC, New York san dan piah dih, DC kan piah he ropui bik an ti, an rai te. Khuachung khi anmah lawng te bang si hmuh awk an um lo, midang khi hmuh awk an um lo. An tam nen tam nen khuaruahhar si, ma cu kai chim duhmi cu khon kan lak in te, zan kha riak bak in ni hnih khon kan la kan ra cu an ti ko. Ngakchia he, upa he, nu he an ra dih. Ka chim duhmi cu ram chungah a dohmi nih an doh bantukin ramleng phanmi hna nih an au, an kuat hna khi kal khan support hna nih bawmh tikah khan atu bantuk teinak pi kha US cozah pi hna khawh khan a lutmi si. Atu cu Laimi tampi nan theih ko cu nan company ah Burma ka si, Myanmar ka si nan ti ah hohmanh nih an thei lomi an tam tuk lai. Khoika te Kawlram cu um ti map pi a chom peng, Thailand a pawng kan um e ti chom peng, India pawng kan um e ti phisin lamang khin hau. Thei thiam ma? Ma ca cun ramleng phanmi vialte zong ne hmailei ahcun tu bantuk Iran ne, tu bantuk America ne bawmhmi hna khi an ral sawh lawng khi si lo. A minung hrimhrim nih hin pakhat pa nak timi cu sanda ka piak hi kum 30 sanda ka piak aa thawh cang a ka ti. Ka khuaruahhar. An siangpahrang pa fapa kha atu bantukin dothlennak aa thawk ka i Iran nih an siangpahrang pa fapa kha America rak tli cu, ramdang rak tli. Kum 30 hrawng i sanda ka piak cang ne a ka ti. Na piak, ka khuaruahhar ma ka zoh hrim ah khan keimah zong hi tampi thazaang ka la ve. Kei chim duhmi cu ram chung le kan fa kan nau le nih an i pek bantuk ramleng mi hna zong nih kan neihchiah kan chawva cun kan cozah sinah hin sanda piah ti bantuk tu bantuk au hi a biapi tuk timi te kha Henry te na vun chim ca khan tlawmpal te kha vun pe ka duhmi si. Zeimalo kha SBC kha question ka vun hal ve ta lai i. Nangmah pumpak cu na lung vun ṭhawng ngai kan i lawm i a dangdang tah na hawi le na rianṭuan ṭi, CDF Hakha dangdang hi tah an lungthin zeidah a lawh, zei kan ti lai tu hi ralkap lei hi atu bantukin he tiah an vun ṭang ngai ve cu te. Biatak tein kar an vun hlan ve tikah hin tah nan thinlung ah hin zeitin a um, na ralkap pawl dangdang hi tah zeidan lawh cio nan thinlung he zeidah lawh timi te kha mipi lei ah nan ralkap pawl an thinlung te kha maw a kai lei mi si ma, a laifang mi si um ma, a ṭum deuh ko ma ti bantuk te kha vun kan ruah ta lo ka vun duh ngai. Aw, siang i ma ka cu kannih lei hi cu Hakha CDF kan dirhmun hi cu atu tiang he kan hnu lei Mission David kan thok hnu cun kan nau le khi cu mi cheukhat cu an lungzor mi zong um pah, cun an lungṭhawng chin mi zong kan um pah i hruaitu lei hi cu hohman khi zuarsuk lei kan pan lo i hmailei deuh ah kan tha tu kha a ṭhawng chin lengmang ti khi ka hmuh, keimah hmuh ning cun. Cun a dangdang hruaitu paoh zong han tha ṭhawng chin i kan nau le zong khi atu a thar tein kan i form dih ṭhan i an tha ṭhawng dih ko tu tiang. Belte kan nau le cheukhat khi a hlan i a kal ciami te hna khi cu van um selaw kannih a tangmi vialte cu hohman lungzuarmi kan um lo, kan tha ṭhawng chin ko. I a tangmi ni pakhat te kan nau le ni bia kan ruat tawnmi cu zeitindah mah hi ngol tak awk cu ṭha ti lo ti tiang khi bia kan ruat tawnmi khi um. I mah khi sung khin kanmah hruaitu pawl zong kan tha ṭhawng chin, kan nau le cung zong khi mah khi si kan lungṭhawng lei khi kan pan ko, kan ṭhawng deuh ko. Pu Henry siseh, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Siseh, siseh, nan chimmi, nan i ruahmi. Mah ralbawi he mit hmai hmuh te buan bia vun i ruah ca dang ngai e. Tunai Pu Siang nih mission na chimmi kha kei zong ka hnak ka dok ngai ve. Atu hi ral hi kan tei lo ahcun ka chim lengmang Laitlang cu. Khrihfa cu chim hlah, Bora Bata khin nan khua kip ah pura an ser lai. Santlai lo vialte khan auh dih hna lai, siang kaiter hna lai, phungki in lungkawk hna lai, phungki in luhter dih hna lai. Mah hi mission kan ṭuan zong si cu, dothlennak tuahmi mission zong si. Atu hi Malaysia rukrak India te rukrak nan kalmi khi cu mission si lo mi khi. Khrihfabu tangkan i chawh i leh vah vaih si, nangmah tangkan kal lo, na huam zong na huam lai lo mi khi, a sian zong na siang lai lo. Mission ṭuanmi hi ka hawi la, sianginn dih bakmi, MTH dihmi mu. Atu kan Laipa thawngṭha chim lengmangmi MTH dihmi a cun Doctor Hoi, sorry, Hoi Cung Tum he thawngṭha chim thiam ngaimi si. An catang mah hna level khan si. Kum 10 bak an um cang ni sata India le veikar ah khin India le Nepal karlak ah khin pakhat um, Assam ah pakhat um. Assam ah mipa hi ka hawipa nih sponsor lio hna tu hi. Mah hna kha an khuan kal tak e, ka khan mission an ṭuan. An catang zong nih khan siang hna ca chim ko ding si. Sinan an um ka khan. Laimi cu kha bantuk um ngaingai kha kan ngamh lo cu. Malaysia vanlawng va kal, India vanlawng va kal, va chuah va le meeting rak chuahpi kha tuk tak kha mission zong si lo, hrokhrol si ma kha. A kalmi zong nan tu thei mu. Atu kan ralkap hna zin dang bawmh hna lai, chuahpi u biakinn zong ah chim mu. Mah le miphun a daw lomi nih cun Pathian na hmuh lomi Pathian cun a daw bak lai lo. Cun mah le miphun a daw lomi nih cun pastor ṭuan ding cun nan qualify bak lo, dawi kan chim na. Kan pawm ah kan dawt kan miphun, mi thlarau, kan hmuhmi kan ram ah atu ah har le fen ral atu mi hnam kan dawt khawh hna lo cun mi thlarau zong kan daw lai lo. Kan cu theih bak ding si. Cucaah cun ramchung ramleng kan zapi tein harnak a ingmi ral a tumi hna hi khan an rak ṭhu khin, an pham khin hmuh ko khi mu. Khi bantuk khin vun hmuh tin an um duh lam ah. Cun mission ṭuan ah vakvai mi hna kha tah khi hna an umnak bantuk ah khin va um awla lahkhah kan in pek hna nan um duh lam ah, mah tiang kha ruah chih dih hau. Cucaah cun ramchung ramleng kan zapi te dothlennak kan tuah lio ah thazaang chuah khawh kha i zuam rih hna usih ti kan in sawm ṭhan hna. Mi cheukhat khua cu khua khat ah ralkap pakhat ngei lomi te hna an um cu. Khua pakhat ah 80% mino ral tuknak an i thawh lio ah khua pakhat chungah 2% hmanh aa thawh lomi te hna an um. Nan i theih ko lai nanmah nih. Cucaah cun kha bantuk aa thawh lomi zong kha thawh duhnak thinlung pe hna. Kan hnu lei ralkap pa nih a chimmi ka uar ngaimi cu, zei ruang dah nang he ralkap na luh kan ti. Kei cu ka pa bang nih kan forh ti cu, kanmah hi kan upa cang e, ral tu kho ding kan si ti lo. Ka fale nanmah mino nan si, nanmah nih hi ral hi nan tuk kho tiah a kan ti ti cu. Kha bantuk pa le te hna ngeimi ram a dawtu ngeimi hna kha cu Pathian zong na thluachuah pe hram hna seh tiah ka ti bakmi si. Siseh, kan bia sau tuk sual lai, kan i lawm. Atu cu Pu Kep nih hal na duhmi kha nang nih na vun hal caan si lai, Pu Kep sinah caan kan pek, kan i lawm. Si. Kei he bia hal kha ka vun duhmi te cu, an har ti hi ka theih tuk hna caah hin an harnak kong he fakpi in hun kan chim hna seh ti hi ka duh ko. Bia hal tuk zong khi si lo in mu. Ziaticun an har tuk tikah kanmah nih an har ti bak kan theih ko nain pekchanh awk kanmah nih kan ngeih ve lo tikah khan a har taktak e, zapi te hun i bawmh a lawng ah khan tlawmpal te kha an i vei deuh ding khi si e, an i rel deuh ding khi a si caah khin kan ralkap hi cu an har ti hi fiang tein ka theihmi bak hna an si tikah khin vei zei paoh si ah khin fak deuh khin rak kan chimpiak hna seh ti ka duh. Cun hmailei zongah an i tinhmi he fak in vun kan chim seh ti hi ka duh. Hmailei ah mah bantuk he kan i tinh bakmi si. Hi bantuk he mipi nih kan dirpi bak ko lo. Kanmah zong hi biatak tein thazaang kan chuah lai i, thazaang kan la lai i, biatak tein kan kal lai timi kha sau nawn zong in vun kan chim ko lo kan ralkap kha. Kha kha nangmah nih a ṭha a rem na timi na biasia bak kha ceilak in vun kan chim ko. Mah kha kha ṭha tein kan vun ngaih ko lai tiah SBC kha ka vun in sawm i, nangmah nih na lungthin i ummi, na lungchung i ummi vialte a ṭha zong siseh, a chia zong siseh, cun raldonak kong belte ahcun chim awk ṭha lomi tu kha cu ngol ko law. Chim awk ṭhami vialte kha cun na lungthin chung i ummi kha ṭha tein zalong te khan vun kan chim ko ti kha vun in sawm kan duhmi si. Siseh law, SBC na cungah kan i lawm, upatnak kan in pek. Pasal na si, na rianṭuannak ah Pathian nih thluachuahnak he lam in hruai seh ti kha vun chim ka duhmi si. Pasal lungput hi cu pasal bak nan si. Nu le pa nakin nu le pa dirhmun ah a dir deuhmi nan si ti kha ka chim cang i, nu le pa dirhmun taktak ah atu i kan Laimi cun CDF Hakha, CDF Hakha pengtlang vialte caah cun Hakha, CDF Hakha hi kan nu le kan pa can bak nan si ti kha chim ka duhmi si. Chiatnak lei in nan kan kalpi si cun chiatnak lei ah kan zapi tein kan kal ko lai hi. Asinain ṭhatnak lei in nan kan kalpi i ṭhatnak lam nan kan zulhpi a si cun kan zapi tein ṭhatnak kan tong ko lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. Zalong tein na siaherhmi vialte kha vun kan chim ko tiah hika hmun te hin ka vun in sawm. Siseh, ka lawm. SBC caan ka vun in pek. Aw, seh, ka lawm i kha. Harnak titik cun atu nai kanmah kan CI, C2 CIC zong nan rak chim dih cang ko i. Hartu cu ramtang um hi cu a har cu a har ngai. Balte a har bikmi pakhat cu company cio khin an i har cio, kan nau le zong khi an i har cio i a caan caan cun khi me le mai tunai a chim dih bantukin me le mai le ei le din te hna khi an i har cu an i har ngai. Tikhin phaisa khong theu hi si ko i phaisa tu hi CNA khi kan zoh tikah CNA khi tata le an ralbawi tiang khi lakha an pe dih. Tikah kannih CDF nih le lakha kan i pe kho lo, love gift hman ka tunai chim bantukin love gift hman khi ṭha ṭhi kan i pe kho lo. Mak tiang tiang dirhmun tikah nu le pa theu hi an si i nu le pa sinah bawmnak zong khi tam deuh khi a kan bawmh. Ei le din zong hi khuanu khuapa deuh hi kan bochan i khuanu khuapa deuh nih khin a kan bawmh tawn. Cun takpui cun anmah naihniamnak khua kip khin bawm kan halter. Cun kanmah zong nih kha caan caan khin kan ton pah hna i makha anmah tu nih khin khuabawi zong si ah, Khrihfa upa lei zong si ah bawm khi kan hal piak tawn i mah ti tu kha kan um kan ṭhunak si, kan harnak cu khi ralram an kal caan te hna zong khi kannih nih cun phaisa le kan pu lei zong khi an thei bantukin phaisa le sawva zong khi zeihman kan sar kho hna lo i mah vialte kha phaisa biapi bik cu kan har bikmi cu phaisa hi si ko le ba hi tu hi a cheukhat takpui te hna cu a ba hman khi an lak i an pe ngam ti lo ti tiang khi si. Dirhmun khi mak tiang kan dir caan khi um i hmailei ah mipi zong si ah kut tu kha kan sam piak deuh rih ko u ti tu kha kan hmun in pakhat te chim ka duh i pahnihnak kha tunai CIC sinah biahalnak um atu kha biahalnak cu si lo nain kanmah keimah lungsiaherh tu kha Kankaw le Hakha kar i motor cung i thilri te hna tlau tawn timi kha kong kha pakhat te kanmah CDF Hakha kan ṭhutnak hmun khat lawng si. Hmunhma cu detail in chim awk ṭha lo tikah hmun khat lawng si. Kanmah CDF Hakha nih hin zeitik hman thilri zong kan la bal lo. Hi a la tawnmi hi Napata kaih hi si. Napata kaih nih hin lak tawn ti kha report zong an tam tuk i mah hi kong hi khat te mipi zong nan lungfian ding cun zeitik hman CDF Hakha le CDF Hakha nih kan lak ti lo, kan hnulei nih January tha kha ṭha te kan ton hna. Napata zong cun anmah YDF zong si ah Kankaw pawng a ṭhumi paoh zong khi kan ton dih. Kan ton dih i ṭha te bia kan ruat i mah hnu cun tlawmpal cu a ning atu hi. Mah hlan cun mipi thilri a tlaunak paoh in Napata kaih lawng te an si. Cu balte motor chung i thilri a tlaumi paoh hi kanmah B3, kanmah BG khi, BG sin khi thawng an rak thanh i BG nih khin rak kan biak piak an ti tikah kan biak piak i kanmah nih khin kan lak piak si cun a kan pek ṭhan tawn ti khi si. Napata kaih tu hi a biapi bik khin zeitik hman mipi zong nih a kan Hakha CDF hi sual pu nak hnga lo, kanmah kan si lo ti tu kha cun CNA zong hi atu Lungcawi kaih lawng ka si, lam tuk hi cu an um ti lo i Lungcawi kaih zong khi atu hnu in cu an ṭha ngai, an ṭha ngai cang ti tu ka si i a hmailei tu ah pakhat khat si zong ah pehtlaih kho zungzal an si. Hika B3, kan BG zong khi pakhat khat motor chung i thilri tlau le i si zong pehtlaih zungzal kho si ti tu kha pakhat si. Mah kha halnak cu um lo natein mah kha chung kha motor lam chung i a simi, a sining, mipi nih an i har tukmi mah kha si. Kanmah CDF Hakha nih cun zeitik hman mah bantuk kan tuah lo ti tu kha kan theih piak u law ti tu kha chim tak ka duhmi si. Hello. Siseh, nan biahal, nan bialehnak a ngaih nuam ngai. Atu cu vei ah siseh, bia i hal i leh he emotion, Mirang nih emotion in ti ti. Lai holh cun zin dang ding ha. Kan khansan ning khi ngaihchiatnak, lungretheihnak. Tu ka cang atu cu a nuam deuh mi kan van hal tuah lai. Dothlennak nan rak tuah hlan le ralkap nan rak tlak hlan ah hin mipi ralkap tu ye kong nan rak ṭuan hlan ah hin mah hlan ah hin Mah lio caan te kha kei cu ka ngai bak ko, nuam bak ko. Kan ram dothlen ding cu mah kha kha si ṭhan selaw tiah na ruahmi hna na vun kan chimhnak caan si rih lai, kan i lawm. Aw, kei he mah kong chim awk cu tampi cu ka ngeih lem lo, natein khe Matupi siang ka kai he 2006, kum 7 ah khin Matupi siang ka kai i 2008 ah khin Malaysia ka phan i Laitlang zong hi a sau tuk cu caan ka hman lem lo i dothlennak nih kan phak colh tikah, Malaysia hin kum 2008 in ka kal i 2016 ah khin ka kir. Mah kha si i a nuam biknak kan cawlcanghnak hi cu ka ngei lem lo. I atu Laitlang hika lei kan umnak hi cu a nuamnak zeitluk zei ka tlak ṭhan, ralkap kan ṭuan ṭhan hin a nuamnak te hna cu ka thei lem lo e mu. Mahte ka cu. Siseh, Malaysia 2008 hna rak phan cangmi cu ramdang lanh duh selaw rak len ko diam tinak si. Zei Pathian nih hin, hi pa hi cu ka hin um selaw, hika zawn te hin santlai lai timi hi rak kan theih tuk bantuk khan. Keimah ka hmuh ning ah cun, dothlennak hi a herh te lai si ko, 2020 hrawnghrang in cun kan ram ah va kir ko seh tiah an ruah i si men lai tiah ka hei ruah i. Sihmanhsehlaw, zeiruang dah Malaysia cun na rak kir ṭhan i, ramdang let lo tein, cu kan ram ah cun timi kha na story te na vun kan chimhnak caan si rih lai, na tuanbia. Na aw te kha van ne rem lo ta, siseh. Malaysia khi 2010 khin UN khat kha ka ngah i, 2014 hrawng khin UN kha OPE an ti ma, mah kha kan auh i, ka kal interview kha kan tuah i, tuai a thi kha ka sung, thi kha ka sung i voi hnih voi thum tiang kha thi kha ka sung tikah ka lung ka dong pah. Mah hnu khan nupi ka thi i, nupi ka ṭhit i, mah kha kan nu kha ka benh kho hoi ti lo. Kan nu kha ka benh kho lo i, mah hnu khan cun kal awk ka ṭha ti lo, kan nu kha kum 2 kum 3 tiang kha um, kum 2 kum 3 tiang kha hngah awk hnga kan si i, kan hngah zuam ti lo i, mah kha kan kir ko. 2016 ah khan lanh cu kan duh tuk ko natein, thi tu kha, ka thi tu nih kha kan pe lo lai cu. Mak ruang kha Laitlang tu hi kan kir ṭhan u si tiah kan kir ṭhan. Keimah ka vun hal ta le maka zawn te kha SBC. Malay ah khan na hei um cang, Malaysia cu na hei theihmi kha si lai, kuli kan ṭuan ko zongah khan arsa kio tal kan ei, nasi goreng tal kan ei, te khok tal kan ding cit ko. CDF kum 5 chung na vun ṭuan ah tah na re theih tuk, ei awk dih nawk hna tlam vun tlin lo tuk ah tah a caan ah, Malaysia ti kha kal ṭhan ning ti bantuk tah na lung a chuak ma timi ti khal ka vun duh ngai e. Siseh, ka lawm. Hi a caan caan cu Malaysia kal hi cu ka ngai ko, ka ngai cu ka ngai ngai ko natein, pakhat te ka lung chung ummi cu mah ṭhan kum 2 ka ṭuan hnu ah khan ka lung a chuak mi kum 2 chung khin kan naule pahnih pathum nih kha kan liam tak tikah Malaysia kal zong he kan naule thisen in an pek ciami vialte kal tak awk kha ka ruat kho lo. Cun hliam a tuarmi kan naule zong khi tampi an um tikah mah ka pawl khi kal tak i Malaysia nuam taktak in um zong kha ka ruat kho lo. Siseh, ka lawm tuk, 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 Pu Henry, ka lawm. Siseh, atu cu Rungtlang nan kah lio kha a va dih ko cang e, a liopi ah khan cun caan khan nan ngei cio hna lo, mal vai nan i manh cio hna lo e. Mah Rungtlang nan kah lio he Zeitindah Pathian nih lam an hruai hna, an huhphenh hna i na hmuh na ton ning. Hite hi cu chim lawng ka um kho bak lo. Pathian sin zong ah ka lawm timi kong kha nangmah na hmuh tonmi te na vun kan chimhnak caan si lai, kan i lawm. Sem Mission David lio kha an i thawk, kei hi atu kan president te he a hnu deuh kan um i, a hmailei kan nau le an tonmi tete cu, cutlukpi cu ka thei lo, harnak tak khi Rungtlang sung i a lutmi tak tluk cu ka thei lo. Balte pakhat te, Pathian cung zong ah lawmnak ka ngeih i, Pathian cung zong lawmnak ka chim tawnmi cu Rungtlangpi cutluk a kaupi chungah mine tampi um lai ti kan ruat cio. Mine khi, mine tampi um lai ti kan ruat cio natein a chung tiang an lut i a kir tiang khi hohman nih kelam mine khi an i lamhmi um lo. Tikah khi a leng an chuah hnuah a cunglei raltu cu chim awk ṭha lo i tampi a cunglei raltu nih khan a kan thiam mi kha si. Cun Pathian cung atu nai ka chim bantukin kelamnak mine cu ralkap cio nih cu an chiah cio ko natein zei ruangah dah kelamnak mine pakhat hman kan i lamh lo. Pathian nih a kan umpi ruang pei si ko hi ti tu khe Pathian cung zong lawmnak khi ka chim tawn. A chung tiang khi cu ka lut lo tikah a chung tiang detail cu ka thei ve lo. Zokhua peng he Bungzung raltuk zong an kal. Cun ti, hi ti, ti tikah, Zokhua peng ti tikah Hakha CDF cun an si ko e. Raltuk ah cun kan in bochan bak ko hna. Hakha CDF thazaang ṭhawntertu chung zong ah hin nanmah he bochan awk tlak ngaingai nan si tiang nan hmuh hna e. Kan pipu pa chan in ral hi kan tu lengmang e, kan pipu pa keneh a zul khotu si ding tiang zong khan thazaang chuah ding in hika zawn hin kan in sawm hna. Tibaw Min kha zoh law, 1885 hrawnghrang minung si nih kha Marang an rak kai lai ti ti. Nohsung bik an siangpahrang zong si Kawlram ah. Mah lio ah khan Zokhua pa cu Tibaw Min he an rak i tong cang. Zei holh in dah bia an ruah cu kan thei lo. Tibaw Min nih chitci i tuah ṭha ko a ti, ngun ṭhiangṭhunh te hna, ngun hrai te hna kha a rak pekmi kha Laimi hi rak kan ṭih tuk tinak si. Cun mah zong kha Hakha mah ngun hrai te hna kha phan, ngun ṭhiangṭhunh te hna kha phan i Pu Ro Thang tleicia tlangpi te a phun hlawn ching amah sinah khan mah pawl kha an phan. An phan i Ṭatu Sing te khan rak kai ve Hakha, 1996 ah an rak kai ve. Tikah an fiar dih ṭhan ma kha Pu Ro Thang sinah an fiar, khoika dah an kalpi zong kan thei ti lo tu hi. Tibaw Min nih zei ruang dah ma kha doh ko lo in remnak kha rak tuah ti cun Laimi he i tuk kha rak kan ṭih tuk ti kha fiang ko. Cucaah cun atu Kawl ralhrang rak thlah lengmang mi hna zong he an ngamh tuk ruang an rak kaimi zong khi si lo, raltuk an duh tuk ruang an rak kaimi zong khi si lo e. An ṭih bu tein rak kai lengmang mi kha si ko e. Laimi cu Pathian biami kan si. Atu ah hlanlio chan bantuk in 1888 a yi khin ha lo ti lo. Fim chan si cang, atu ah drone duh tawk nan hmang cang, rifle hman balu, bom zei paoh nan hmang kho dih cang. Cucaah cun hi vialte thil a can khawhnak zong he pakhatnak cu Pathian si, a pahnihnak cu mipi nih thazaang nan rak chuah cio caah si. Mipi thazaang a rak chuah cio mi hna zong kha ahohmanh nohsoh loin, ahohmanh zeikhom sung kum nga si cang e ti si loin, kanmah nih thazaang kan chuah lo ahcun zeitindah kan miphun nih dir khawh lai ti tun thazaang rak chuah cio ṭhan dingin kan in sawm hna i, atu cu hika hin ralbawipa sinah kan vun kal ṭhan lai. Mipi nan i hruai ning le cun khuami nih nan zohkhenh ning hna he nan i lungsi maw, nan i lungsi lo, zeidah nan i lungsinak si, zeidah nan i lungsak lonak si timi tete kha, mah te kha nangmah na hmuh na tonmi na kan chimhnak caan si rih lai, kan i lawm. Mipi he cun, mipi he atu tiang i kan dirhmun dothlennak a hramthok ka ten atu tiang he Cun mipi hin cun kan simpi ngai ko rih in hmailei tiang zongah mipi zong nih kan dirpi zungzal rih ko sehlaw. Cun pakhat te ka lungting lo tawn i keimah lawng ka um zongah i tawnmi cu an fale kong hi si deuh ko. Mipi sinah ka lungting deuh lomi cu an fale khi hramthok kan thok ka hin cun mi khi kan tam tuk e. Ramdang a kal, ramdang ah kan kal tak pah. Kan cheukhat nih cun mah khi vialte khi kanmah ralkap nih khin zeitik hmanh ramdang kal hi kan fial hna lo. Ramdang kal a fialtu hi cu mipi, nu le pa deuh an si tikah mah tu hi hmailei atu hnu ah zong siah thazaang deuh, thazaang tu khin rak kan pe deuh u sehlaw te, ramdang lei kalter loin ti tiang khi kei ka saduhthah deuh si. Cun ramdang kal zong hi nu le pa deuh nih an fial tikah fale nih cun an duh tuk ko natein, ramtang um zong hi ralkap tlak zong hi an duh tuk, balte nu le pa nih an fial tuk tikah nu le pa hmai khah loin a kalmi zong khi tampi an um. A dangdang khuami he khuanu khuapa he pehtlaihnak paoh hi cu atu tiang a simpi dih ko rih an. Cun ei le din zong si ah kanmah nih kan cawk i kan din kan eimi zong tlawmpal cu um pah ve ko natein a tam deuh hi cu khuanu khuapa nih a kan dirpi i, a hrimhrim in Zokhua peng chung i ummi khuanu khuapa hrim nih cun an lungṭhawng tuk i ei le din zong si ah phaisa, thovo si ah, al lo tein atu tiang hi cu a kan thawhpiak rih ko, a kan bawmhchan rih ko, pehtlaihnak kan ṭha tuk rih ko ti tu kha. Siseh, mipi a rak kan dawtpiaktu khuanu khuapa hna siseh, nan zapi te cungah lunglawmhnak kan ngei e. An chuah an luh caan zongah rak kan dawtpiak rih ko hna uh. Nan ngeih nan chiah zong, dawr tuahmi tete zong kha, lakphak ti coffee hei ti bantuk la nan changreu te nan kan rawl ṭam te nan pek hna cun tangka zong rak la hna hlah, rak pe bak hna uh. Mah hna nan pek hna lo cun ka chim cang kha, ralkap nih a chuh nih nan chuh hna la, a ti zong nan ti ngam hna lo, meithal ngei cang a let zong a let, nan let ngam hna lo, Kawl ralhrang kha. Cucaah cun nan fale cio an si, kan fale cio an si, nanmah nih rak bawm ṭhan rih ko u timi kha hika zawn hin sawmchih kan vun in duh hna. Siseh law, tu cu Pu Kep sin le vun kal le, Pu Kep nih na lungchung ummi, hal na duhmi, chim na duhmi, nangmah nih caan na vun laknak caan si lai, Pu Kep sinah caan ka vun pek. Siseh, tampi ka lawm. Kan ralkap pawl hi cu ralkap taktak cu an si. Bia hi tampi hi chim hi an dei lo ca, anmah ca zong hi hun chim chih dih ko seh, kanmah nih hin te. Zei paoh siah anmah ca zong hi hun chim chih hna seh law, cun zeidah an herh, an herh lo timi zong khi cu kanmah nih cun tampi khi kan hun theih piak ve ko hna e. Siseh law, tu ah update pakhat te ka vun tuah ta lai e. Mar Thapar dollar 50 na rak kan kuatmi te tlamtling tein kan hmuh. Na cungah kan i lawm tuk e. Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin seh tiah vun chim ka duhmi seh, na cungah kan i lawm tuk, thazaang te na hun kan pek, na hun kan ṭhutpi ti kha fiang tein kan hmuh caah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Siseh. Tuzan caan ah vun chim ka duhmi te cu zei a si ti ahcun, atu e kan ralkap pawl hi nan vun thei dih ko hna e, tam deuh cu online kan ṭhut ah hin a ṭhumi he an vun um pah thluahmah. Asinain Pu Siang nih chim cang kha, biachim thiam bak lomi kha an um deuh, raltuk kan duh deuh timi kha tampi khi an si deuh. Atu kan ralkap zong hi hun hal usulaw raltuk kan duh deuh tiah chim men ko lai. Khi bantuk khi si. Cun bia kha vun chim bak ah khan annih cu tawi pacak te lengmang lawng khi a si. Mah tu nih khin saupi khi hal an hau mi khi si, asinain bia hi kan hal tuk ve hna si cun thil ṭha lo kha a chuak kho ve caah tam tuk khi kan hal duh hna lo e, mah tu khi si e. Zeikhom paoh si ah an lungthin dihlak in dothlennak kha an i seh chih ko ti kha cu a langmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, biapi bik i kan herhmi cu zei a si? Kan chim le vui hra kan herh bikmi cu kan ngeihmi te chaw le va, lungthin hmuar le ka hi kan ngeih bikmi te, kan ralkap hna caah kan tuah khawh bikmi te a si caah ahohmanh pumpak cio in i mawhchiatnak zong a um lo, i tinak zong a um lo, asinain biatak tein pumpak cio in ahopaoh nih ṭang hna u sih law, fangkua fanghra in kan thawh a si ahcun tampi khi a chuak i kan ralkap hna caah hin CDF Hakha caah hin zeitluk in dah a ṭhat timi tu khi kan ruahpiak thiam u ti khi ka duhmi si. I vun nawl zong kan duhmi hna cu minung 1000 nih hin 20, 30 cio, 30 cio hi thawh u si law, siloah zerhkhat ah hin minung 200 nih, silo cun 100 nih, silo cun 50 nih hin 30 cio tal lengmang hi a chan chan in hei i chang ko hna u si law, hika ramdang ummi vialte nih hin vun thawh peng hna u si law, zeizat khi dah thlakhat khin a chuah hnga? An eidin le an fenh ei, an hnipuan, an keden, an zeizong vialte khi a hruk khawh bakmi si. I cu bochan bak in keimah hi caan pek bak in ka caan dihlak bak hi tlangaunak ah a pemi ka si. Zei bantuk thil chuah zongah ka cancel bak. Kanmah pumpak in khualtlawnnak ah a um zongah ve, khualtlawnnak ah ṭha tein laptop ka put i ṭha tein khualtlawnnak an ka thu. A caan caan ahcun zei ruangah dah na kan tlawng i mah bantuk ah na kan ṭhut tak an ti. Ai, nannih le hika rian ka ṭuanmi hi aa khat lo. Hika rian ka ṭuanmi hi cu keimah caah a si lo i nannih cu nan ka hmuh i nanmah caah kan tlawng hna i a za cang. Hi rian ka ṭuanmi hi cu Hakha peng le tlang pumpuluk, Chin Kawlram pumpuluk caah hi rian hi ka ṭuanmi si timi khi ka ti pengmi hna si. Cucaah cun kanmah NA team i khual kan tlawn dah ti ka lo cun khi bantuk khi hrelh ka duh bak lo. A ruang cu zei a si tiah cun hi caan pek tein fangkua fanghra te zan khat in nan rak rawnmi hmanh hi kei ka caah cun a sunglawi tuk i CDF Hakha caah hin a sunglawi tuk timi khi ka hmuh caah hin tlang au lai zan paohpaoh cun ready peng ka si. A hngahtu khi hawi ka hngah pengmi hna si. A ruang cu zei bantuk thil zong ka kaltak bakmi si. Hi ka chim duhmi cu khi bantuk khan kan ralkap hna ka dirpinak hna kha vun langhter zong ka duh chinchinmi si. I a hlei in cucaah dawtmi u le nau hna, hi bantuk caan kan vun au caan le kan vun ṭhut caan zerhkhat ah ni hnih zan hnih te kan vun ṭhut caan in cun thazaang rak chuah hram uh. Minung 50 nih fanghra cio nan rak rawn ahcun a tampi fanghra cio kha i phun awk si lo. Zan khat ah 200, 300 te kan hmuh ahcun makha kan i lungsau tuk. Kan ralkap hna kha kan mitthlam ah khin a hun cuang colh le 300 kan hmuh. Aw, mah te hi mah caah cun a ṭhahnem, mah te cu a cawkpiak khawh hna timi te khi lungput khi kan ngeih ruangah dakaw nihin ni ah hin dothlennak ah tlang zong hi heh tiah kan hun au chihmi hi a si cu. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, minung 2000, 3000 kan umnak ah Halkha peng le tlang Halkha fa minung 2000, 3000 kan umnak ah zerhkhat ah zan hnih te ah hin fanghra, fangnga, hleinga, kul te hi rak kan rawnpiak lengmang u ti hi kaan sawm chap bak kaan duh hna. I phuhrung bak hlah u, minung 50 nih fanghra tete nan rawnmi kha a tampi chuak. Fangkul te nan rawnmi kha a tam chinchin. 50 nan kan pek a tam chinchin, kan i lawm chinchin. 100 nan kan pek kan i lawm chinchin. Asinain banabia fanghra tu zerh ah minung 50 nih nan kan pek i hmaizarh cun i din ko, makha a dang nih um ko na ca minung 3000 kha i chang hna u si law, zei pipa khi a si ṭung lo. Zei pipa bak khi si lo i chang hna u si law. Zerkhat ah minung 50 lengmang in fanghra duahmah in rawn hna u si law. Zei pipa khi kan innchungkhar khar zong khin a ṭhih lai hi ka zum bak lo. Ka chim duhmi. Asinain kannih kan ralkap hna ca le kannih tlangaumi hika tlangaunak i a rak ṭhumi hna ca cun a sunglawi bak ti kha chim ka duhmi si. I cucaah cun dawtmi u le nau hna, fak deuh in khua hi vun kan tuah tan piak ko tuah u, zei kan ti hnga dah? Fak deuh in. Keimah in vun i thawk ko seh, keimah in vun i thawk seh law, kan zapi te khua hi fak deuh in vun kan tuak tan piak ko u ti hi chim ka duh. Mana bia tuzan kan ralkap SBC hi minung pahnih nih 20 veve in laksawng vun chuah u law, ka chim duhmi cu amah caah khin cun zeitluk khin dah a va sunlawi, zerhkhat zerhhnih te, a herhhaimi te, a hlei in a herhmi te, a nupi le fale ca zongah a herhmi te thil a tuah khawh cu khi bantuk lungput khi kan ngeih hau cu. A nupi le fa nih zankhat zanhnih te sate an i cawknak khawh, meithaw deuh te an einak khawh cu hi tluk khin dawkaw a sunlawi cu. Makha phaisa kha tampi kan in hal bak hna lo cu. Zankhat ah minung 50 lengmang in fang 10 fang 20 te duahmah in minung 50 lengmang nih minung 3000 kha i chang hna u si law kum khat chung hin vei lawng kan dih lai. Ka a zat te ah minung pakhat nih CDF Hakha caah tlangaunak hin na chawva khi 60 na dih lo. Minung 3000 kan i chan ahcun mati khin thil khi kan ruah ahcun a fawi te bakmi si. Cucaah cun hmailei cu a thiah in ma kan i thiah hnga ka te. Nannih khua tlangaunak ah mah zat rawn caan, nannih sang mah zat rawn caan, nannih sang mah zat tlangaunak ah rawn caan timi khin ma i thiah a ṭha hnga ti zong hi khua ka ruat dih. Nannih khua nih 100, nannih khua nih hmaizarh ah 200, sang nih 200 hei ti bantuk khin i thiah zong mu kan hauh te ti hi khua hi ka vun ruat te. Maka kha hika e kan ralkap SBC a vun ṭhut caan te zong hin mah bia te kha a hlei in vun chim ka duhmi si. Laksawng te 20, 30 te nan kan pek piakmi ah hin kei cu ka lawm tuk kan ralkap hna hi ka lawm tuk. A ruang cu an har an fet ṭha tein ka hmuh dihmi hna an si caah hin ka lawm bak. An nupi le an fale an um dih tam deuh cu mah tikah an nupi le an fale zeimaw khaisuk khaisep tete zong cawkpiak an duh ve hna. Mah bantuk cawkpiaknak hmanh khi an ngei lo cu mu. Khi tluk khin a harmi an si cu mu. I mah i annih raltuknak ah an vun kal i an nupi le an fale nih ka pa hi a rak kiar ti hnga maw aw timi lungput thinlung an vun ngeihmi hrim khi ka celh bak lomi si. Ka pa hi, kan pa hi dam tein a rak kiar hnga ma, zeitindah thawngpang ka theih hnga, zeitindah thawngchia ma ka theih hnga, thawngṭha dah ka theih hnga tiah dawkaw an nupi le nih heh tiah an nu le an pa nih an hngah hna cu hi tluk khin dawkaw an lungre theih cu. Cucaah hi bantuk i kan ralkap amah mithmai hmuh zong si lo, chim caan hrimhrim kha ka timh caah ka chimmi si i, hi bantuk hna kan ralkap an vun kan ṭhutpi caan ah hin cun fang 10 fang 10 tete in thazaang pekpiak le cun laksawng te pekpiak zong hi rak kan zuam hram u tiah bia sau nawn in mipi sinah vun in nawl hna le vun chim ka duhmi si. Siseh, tampi ka lawm Henry, caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, Pu Kep, tunai kan ralkap, kan ralbawipa kha minung India le siangkai min siah, Malaysia lei len min siah, mah bantuk caan ah khan kan lungzor timi khan nan lungzor hlah timi kha sim ka duh. Pu Victor Biak Lian Canada i ral a thawh ka hrawng biachim kan rak sawm lio khan a timi cu minung zeitluk kan tamnak hin quality ngei bak mi tlawmte thilri eidin tlamtling te kan zohkhenh hna kha biapi ngai a rak ti. Mah chan zong kha a phan zong phan tak te ko lai ma kha. Minung tam taktak i ral tuk zong ngamh lo cun, hriam zong tlamtling te ngeih lo nak sa khan cun ral tuk zong a ngamh bak mi, nunnak zong thap ngamh bak mi, hriam zong tling te bak ngeih ve. Herhmi paoh ngeih dih, eidin tiang in umnak tiang a zei paoh ngeih dih. Mah bantuk chan zong kha kan phan kho te men. Cun Gideon khi zoh law, a ralkap kha Pathian nih kirter hna, kirter hna ti a donghnak cu amah lila bak kha lungdong ko cu. An tlawm tuk cang hi cu kan tei bak ti lai lo ti. Pathian nih mah kha pei ka duhmi si cu. Atu cu kirter hna hlah law, ka ralkap an tam pai, ka tei men lai tiah na ruah khawh men. Atu cu na lungdong cang, keimah nih kan bawmh lai. Pathian thawng kan tei timi kha na lung fiang cang lai rak ti. Mah te kha nan lung an i chiah bak hau. Minung kan tam ruangah kan tei si lo, Pathian nih kan bawmh cu kan tei lai timi te kha nan i zuam peng hau. Cun atu hi mipi nih zeidah kan i sain tiah a thei lo pungsan nan i umter e. Tunai zong kha siaci ṭuanmi pakhat te an um kha maw, Naypyidaw an lak lo cu Banya timi kha, kha bantuk kha kan theih tuk ve ko. Online si herh ten caan in kan kuatmi cung zong kan i lawm, kan i mawhchiat hna, kan i mawhchiat hna lo, nan ruahnak cu US ah cun freedom of speech in ti, nan duhmi paoh kha rak ṭial khawh si ko. Shan ram hi kan lo lai ti zong khi ruah hau. Shan ram lei a kalmi nih cun tampi nan hmuh lai ti, ka Chin ram den haksa va rel deuh rih. Shan ram khi zoh law, sianginn zong an tuah ngam lo, zei ruangah Shan tapung, Wah tapung, Pa-u, Palawng, Kawl ralkap nih kah lengmang tikah siang zong tuah ngam lo, catang ngei lo ni cang dih, mihrut an cang dih, tangka le muṭhai hlorh ti zong a tangka kha caku an rel le muṭhai tu khan i cu. Zawng kha banhla le tangka an pek i banhla a zuan hnawh i tangka kha zei rel lo bantuk minung ah khan Shan pi ni pawl khan i cang dih hna, Ṭawngci hrawnghrang, Lashi hrawnghrang dah ti lo cu mu. Mah bantuk kan can sual lonak hnga kha mipi nih thazaang kan chuah hau pakhat. Mah cun Kawl ralhrang nih duhmi tham cu Laimi ṭio dih kha si. Atu Thantlang ṭio dih bantukin ṭio dih kha si. Laimi hi ṭio dih hna seh. Hohmanh um hna hlah seh, mino zam dih hna seh. Tal lai ngakchia lawng tang hna seh. Ka duh tuk ka tuah hna lai. Ti le Khrihfa he tlau dih hna seh law, Bora Bata ram ah cang seh. Cun a kan dohtu zong ti hna hlah seh, an ci ka hmih hna lai timi kha a tinh pengmi kha si ko kha cu. Zapi theih si. Kha bantuk ci hmih kan duh lo caah cun pei kan ram te cu kan kilven in kan doh lengmang hna cu, tu doh hlah u seh law ti an duh ti pang kan tuah dih cang lai Laitlang khi. Cucaah cun Lairam, Laitlang a dawmi hna nih atu tiang kan ram nan kilvenmi hi kan in upat bak hna. Laitlang Hakha kan tei ruangah kan ram aa thleng lai lo ti kha cu kan theih tuk. Sihmanhsehlaw, aa thlen hlan zongah kan doh lai, aa thlen tiang kan doh peng ko lai timi kha hika zawn hin thawng kan in thanh hna, kan ralbawi hmanh lungdong rih lo. Ram chung i ral a tumi hmanh kan lungdongh hlan ah a lang hlah deh. Siaci va ṭuan ṭukṭuk kha zeihmanh santlai lo, mah nak cah khan cun tho u, tho u, bawm hna usih, ṭuan hna usih timi tu kha hika zawn hin sawm kan van in duh hna i atu cu ralbawipa sinah van kal ṭhan cang le ralbawipa nih hika zawn annih cu raltu mi an si caah biachim in har tuk mu. Thawngṭha chim, pastor thawngṭha chim bantuk zong si lo, evangelist ke mah tangka hmuhnak ah kazik i ve aa chok aa let aa au sawhmi zong khan si lo ti khan biachim kha an i harh ngai e, van kan theithiam u law. Kan halmi kha tawi tete in kan chimmi kha mu, annih cu raltu mi an si. Cucaah cun hika zawn hin ralbawipa nih amah te hi ka sia herh ngai, mah te hi cu mipi nih sinah chim ka duh ko na timi kha nangmah nih na vun kan chimnak caan si lai, ralbawipa biachim ding caan kan in pek, ni lawm. Aw, khat te saherh ding zong atu nai ka chim dih nawn cang ko e, atu kha. Pakhat te balte dothlennak sungah mipi aw an tlawmpal ka theihmi ramchung ramleng ummi mipi sinah aw an pakhat a thang tawnmi cu CNA le CDF he ral nan tu ti lo, CNA nawl nan ngai lo, cu e kha ti kha um pah tikah atu tiang dothlennak a thawkka tein ral kan tu hi a caan caan cun CDF a dang tein tu caan zong tampi kan um. CDF Hakha zong kanmah tein kan cawlcang khi tampi kan um ko. Cun CNA zong khi tampi um ve ko. Balte atu hnu hi tukum hnu in cun biatak tein hmunkhat tein ral kan tu ko ti tu kha mipi zong nih kan theihpiak uh seh law. Cun hmailei ah cu nannih CDF Hakha cu a dang tein nan piau e ti te hna kha um ti lo tein tu hnu in cun biatak tein kan hnu lei bantuk kha si ti lo e, rian khi kan tuan ti zungzal ko. A caan caan zong, a caan caan kanmah lawng tuah awk a ṭhat lomi cu theihternak zong kan tuah zungzal. Cun thawng zong kan thanh ko kan pu le sinah anmah lei nih zeitin kan hnu lei kan president zong nih tampi chim cang, kan GS zong nih tampi chim cang. Mah kong khan biatak te a liam, a luan ciami kumkhua liam ciami caan zongah tampi CNA he zong hi kan um ti, kan ṭhu ti, kan do ti zungzal. Mah khi tu khi kan hmuh piak thiam te u law, tu kha mipi sinah pakhat te her bu ten bia cah ta kan duhmi si. Cun hmailei zongah a tang rimi dothlennak a dih tiang zong si ah kan tuah dingmi dothlennak vialte chung zongah kan dirkam rih u law, kannih nih kan tuah khomi zeihmanh um lo, mipi thawng lawng hi kannih cu ral do khomi kan si. Mipi nih bawmhchannak um lo cun kannih ralkap lei nih cun raltu kho ding dirhmun zong khi kan si lo. Ramtang a chuakmi zeihmanh um lo. Suingun, sawva, phaisa tiang zeihmanh a chuakmi um lo. Ramtang kan um tikah mipi tu nih khan lungthul lo tein hmailei dothlennak a dih tiang kan dirpi zungzal rih u ti tu kha kanmah sahermi chim khomi si law. Hello. Siseh, siseh. Mipi bochan raltuk timi cu mipi bochan lawngte kha si ko e. Hriamtlai na tlai na lo kha kan si hna e. Nihin ni caan tiang kum 5 chung kan kalmi chungah hin cun mipi nih an in ṭanpi tuk hna timi hi kan hmuh e. A pawṭin ṭangmi an um, thlite ṭangmi an um. A zeikhom si zongah mipi vialte zong he mipi ralkap a ṭanhtu kha 100 ah 98 cun si ko e. Mipi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah lakah khan ralkap lei ah pakhat pahnih tete a ṭangmi tu kha cu a rauh hlan ah nan i mawi cawk ve le lo timi zong kha thawng theng kan in duh hna. Siseh law, atu cu Pu Siang sin ah caan vun pek lai, Pu Siang nih caan a vun hmannak si lai, kan i lawm. Siseh, ka lawm Pu Henry, SBC kan i lawm taktak si. Cabuai le kan SBC ṭhutnak khi zoh law, cabuai le ṭhutdan zong um lo. A hnu le khi zoh la, camphiu khi hei lang i ti, ma ti ti khen kan join mi si tu zan ah kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Tu lio Laitlang khuasih cu nan theih mi khi si, America tu Indiana, Michigan, Washington DC hrawng he temperature khat mi si, kik ngaingai mi si. Ma ti ti khin an um ko, ṭhutnak rep lo, ihnak rep lo tein, nini tiang, ma ti ti khin khua nan sakmi cung SBC na cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim hmasa ka duh. Tu bantukin thazaang tampi na kan pek chin caah khan kanmah zong si khawh tawk in hika lei ramleng phanmi hna zong nih kan rak i zuam cuahmah ko lai timi te kha vun chim ta ka duh. Cun kan mipi hna sin zongah thapek ti khi si loin ka hmuh ning te vun chim ka duhmi cu hi ral kan tei lai timi te kha vun chim ka duh. A ruang number one, Kawlram cu Russia he aa kawm vemi si nan theih dih. Min Aung Hlaing le Russia an i tlawng an i kai. Tu ah Russia hram a pelh cang lai. Russia nih vanlawng dasi, Russia sin a cawk tawnmi, dasi cawk tawnmi vialte kang dih cang, reu dih cang, mah caah cun kan tei dengmang timi khi chim ka duh. A pahnihnak, Taluk he aa dawmi an si. Taluk nih a thli tein dasi cawknak Venezuela dasi vialte America nih an ting dih cang, tei dih cang. Cun a chang rihmi ah Iran, Iran ram hi dasi nei bakmi si, vawlei cung hin dasi hi ti, minung nih ti kan herh bantuk khin a biapimi si te nan theih dihmi khi si ko, natein vun chim biafang khek deuh vun chim ah khan an lungthal tho deuh si ka ti. Ti din lo kan um kho lo bantukin nihin ah Kawlram hmanh ah khin motor vialte mawngh hau. Hakha hmanh khi tu khi motor tam ngai te nan theihmi khi si. A hlan ah cun Henry te pawl, kanmah te pawl kan tleirawl lio cun Hakha kha motorcycle pakhat te lawng um, Henry na vun thei ti ma? Hakha khan motorcycle pakhat te lawng rak i cit. Motor hi a um, kanmah lio kha motor pazat a um ti cun pahnih ma pathum lawng ma ummi khi si. Dasi um lo zong a poi lo, nate atu ah cun Hakha motorcycle vialte, Hakha peng, Thantlang peng, motorcycle kha vialte dasi khi khoika dah kan lak? Atu kan chimmi ram in rami lawngte si, Kawlram in chuakmi cu tlawmte mu. Hi ka hei chim duhmi cu atu ah vawlei cung ram ṭhalo vialte uknak pennak kha bit thluahmah cang caah hin Min Aung Hlaing he dasi rawnnak nei ti le lo, vanlawng rak zuang kho ti le lo, mah ca cu ral hi kan tei hrimhrim lai, mah ca cu kan tha chia hlah seh, ṭang bak ko si timi te kha Pu Henry te vun chim ka duh i, Atu bantukin a har bikmi hi cu ral tuk i thawh ngam timi hi minung pakhat atu i bia ngaimi nangmah zong kha i ruat hmanh, CDF pakhat te minung ka tlakter kho lai ti na ruat ma? Kei cu ka ruat bak lo, ka fial khawh ding minung an um lo, keimah pumpak in. Maw? CDF tla law, kan zoh lai, CDF pakhat ṭuan law, na ṭuan lai tiah na fial khawhmi minung an um hlah, an um lai lo cu. Atu bantukin hi kan SBC ti bantukin anmah lung tein dawtnak te he ram ca ka ṭuan lai timi fa le nau ralkap kan neihmi mi vanṭha kan si mah caah cun, ral tei kho dir hmun i kan dir thluahmah ko timi te kha van chim ka duh i, kan cozah pi a buai cang lai, a rauh hlan a buai thluahmah lai, Taluk ram zong a buai cang, Russia ram a buai cang, Venezuela ti bantuk tu ah hi tluk i a khun zi he kan nei le lo mah caah cun, vun ṭang rih ko si timi te tu kha vun chim ka duhmi si i, zei kan ti lai. Kan tuah khawh lomi pi thil si lo tu he lungpi kan chuih lo maw, tawinak kan chim ahcun kan tuah khawhmi te si, kan tei thluahmah hna tu ah nan theihmi si. Falam lei in kan hnu zarh zong ka vun chim cang. Falam le atu ral pawl an rak kainak te hna cu nazi cheu, nazi pakhat lam kal atu thla lian i tap ko cu Pathian thawng in si. Atu ah tam tuk hriamnam an chuh cang hna i atu zong ah nan theih bantukin, tunai ka SBC zong nan vun chim bantukin 2026 cu CDF le CNA ti um ti lo, Chinland Council ralkap lawng te si te lai maw, ralkap phunkhat lawng si dih lai, kan i tluk dih cang, ral kan tu ṭi dih lai. Mah ca cun ṭang ko si timi te tu kha donghnak te kha vun chim ka duh i, Pathian nih ram ṭha kan pek, thluachuah tampi kan pek i, hi ralkap kan neih chunmi te cu philh hlah u si law timi tu kha Pu Henry, ka vun chap duhmi si, ka lawm. Siseh, siseh, kan future cu ṭha chin thluahmah ko e. Hmailei ah Pathian tu nih lam rak kan hruai ko seh law, atu cu brigade he vuk vak te bal hong ka tupa le si ṭung e, vai a phit khawh lo mi ka hal sual lai ti ka phang pah hoi cu he pu tu kan si. Mah cucu siseh law, ralkap pawl he ralkap kan rak tlak cu kan i ngaihchih bak si, har ngai timi zong an um e. Ralkap ka tlak cu kei cu ka uar bak a timi zong an um e. Mah cucun hi ral cu kan tei bal le lo cu timi zong an um e. Ia kan tei le lo timi zong an um e. Cucaah cun hika zawn nih Brigade 3 SBC nih nang tah na lungput, na hmuh ning ralkap tlak cu na ngaichih maw? Cun kan tei ko lai tiah na ruat maw? Zei ruang dah na ruah? Nangmah na khansa chiat te kha na thinlung in ruahmi te nangmah nih na vun kan chimnak caan si lai, kan i lawm. Dothlennak hi cu mi cheukhat cu a har cu a har an ti cio ko lai. Ho paoh cio hi lut u law seh law, um chun u seh law, a har cio ko lai. Belte kei ka lungput cu kan tei hrim lai ti khi ka lungput si. Cun a ruang pakhat cu kan tei hrimnak lainak a ruang cu mipi hi si ko. Mipi nih a dih dong tiang na kan dirpi si cun kan tei hrim lai. Belte mipi nih na kan dirpi lo si le a sung zong fawi. Mah kha si, mipi hi biapi bik cu mipi nih a dongh tiang, liamcia caan vialte nakin let hra in khin thazaang kan chuah a hau. Mipi nih thazaang kan chuah lo paoh in cun kannih lei cu tlak-suk lei deuh kan si lai. Khat in cun mipi lei tha an thawn paoh in cun kannih ralkap lei hi cu teinak lei khi kan pan deuhdeuh tu kha. Cun teinak hi cu mipi thawng in kan hmu lai. Kannih nih cun kannih ralkap deuh hi cu nunnak pakhat pek lawng kha si, pakhat dir nunnak pakhat pek i kalmi kan si tikah, a dang mipi nih na kan dirkamh lo si cun tlak-suk lei kha a pan lai. Cun mipi tu hi a hlan i, tunai ka chim bantukin a hlan ah 500 an thawh cun atu tan hi cu 1000 tel ti an thawh. Mipi thawng deuhdeuh, kannih ralkap lei hi kan thawn deuhdeuh ve. Tu kha te, mah kha mipi kha an thawn deuhdeuh si le kannih kan thawn deuh lai. Mipi an thawn chin si le ral tei zong kha a fawi sin lai ti tu kha chim kho mi si law. Ka lawm. Siseh, siseh, mipi thazaang tampi ramchung ramleng kan chuah rih hau timi kha a tawinak cun vun chimmi cu si. Siseh law, Bungzung sakhan nan lak cangmi kha atu khi kanmah man an um si lo le, Kawl ralhrang khan rak um ti ma pakhat cun Bungzung le Kankaw kar khi tah zei bantuk sakhan hna dan um kaih khi zei kaih dan si timi kha khualtlawng mi nih cun an thei dih ko le nan khualtlawng mi kha biahalawk an ṭhat lo caan nangmah in hal lalaw ko si law mah kha kha nangmah nih na kan phitnak lai kan in sawm ṭhan. Sa Bungzung sakhan kan ting hnu khi cun SRF timi Senthang Revolution mah khi an um. Bungzung khi cu mah khi SRF hnu khin Kankaw le Bungzung kar khi cu ZZLMS timi Five Star pawl khi anmah phoih khi pakhat keih pakhat an um. Mah hnu khin Napata keih um. Mah hnu khin Zo Itaka Kuaye YDF an um. Mah hnu khin Khayai an timi phoikhat an um. Pakhapha timi khi phoikhat an um. Mah kha vial kha si. Mah cu cu Kankaw le Bungzung kar cu hriamtlai pawl he duhtawk i chawh i leh khawh si maw? I leh, i chawh i leh khawh si ko, kanmah hriamtlai zong si a, mipi zong ṭunkal khawh si. Kankaw, atu Hakha le Saindu tiang, cun khi anauh Kankaw lei tiang khi cu duh paoh in khan ṭunkal khawh an si. Cuti si ahcun Min Aung Hlaing hi ka hrawng cun neme ngei ti lo tinak si, lunglawmh awk ngai si. Hlan ahcun Yipuk kam i Kankaw battalion pawl kha an sakhan te hna, ralkap te hna kha 300 400 zingka fate an i cer i mah hna pawl kha tan um ti ma zeidan law? Yipuk lei atu Kankaw sung lei khin cun an um deuh ko, ralkap le piu deuh hi an si. Anmah ralkap nak hman khin piu khi an tam deuh ti awk kha an si ko, Kankaw peng deuh khi cu khi thlanglei deuh khi. Mah Yipuk kam i ralkap sakhan kha ralkap zeizah hrawng nan um rih hnga, an tam ti ma zeidan law? Mah kha cu detail in ka thei ve lo e, mah kha a dang anmah nainiam mi nih khan thei deuh lai, Kankaw lei nih khin kannih hi kan i hlat deuh i. Laitlang ralkap le Kankaw le Bungzung karlak i ummi ral a tu ve mi hna mipi ralkap pawl khi nan i bia chawn kho hna maw? Ka fiang deuh lo pu. Ralkap Kankaw le Saindu le Bungzung karlak i keih a hngakmi hna ralkap pawl, Kawl holh holhmi hna khi le Min Aung Hlaing ralkap si loin mipi ralkap pawl khi le nanmah he ṭha tein naihniam tein nan i chawn bia kho hna maw? Aw, kanmah dothlennak CDF vialte le atu hramthok in kan chim bantuk in Napata lei te hna zong khi mipi sinah harnak an pe tawnmi annih pawl zong khi kanmah he cun kan i ton ahcun naihniam tein bia zong kan i ruat kho ko. Cun ṭunkal zong ah kanmah tu khi cu zan zong si ah, sun zong si ah ṭunkal, kan ṭunkal kho ko kanmah hi cu. Siseh, siseh. Vei kha Amos Biak Hmung nih a halmi kha pakip kei ka vun i fiang deuh lo e. Mah te kha vun hal piak ta la, Daw Aung San Suu Kyi nih timi cu minung paohpaoh he ṭanṭu in nan chiah dih hna lai. Aho paoh mipi dih ti bantuk khan online a kan ṭhutpi mi hna zong he thazaang chuah ve mi, cun ram le miphun ca daihnak a duh ve mi, ralhrang tei duh ve mi, ral uknak ṭhalo tei duh ve mi an si bantukin an biapi dih. Mah te kha pakip nangmah vun hal piak ta law. Henry, khoika zawn ta na si? Tarpa kong a timi kha. Atunan nangmah nih na chim pai na vun halmi kha si tlamtling ko rua ka ti, mah kha cu. Oh. Si, mah kha cu, amah he a ṭialmi hi cu CNA lutu ti deuh lawngte hi si ko e. Kha cu chim hau lo e, hal awk zong um lo e. Kha cu, zeipaoh si ah amah tu he thazaang kha rak kan chuahpiak law, CNA ah si zongah, CDF si zongah, thazaang tu kha ṭha tein vun kan chuahpi ko ti kha kan vun in sawm mi si. A ruang cu ral kha an tu ṭi peng ko e. CNA a va luh kherkher zong ah khin ral an tu ṭi lai tinak kha si hlei lo e. An luh lo zong khan ral kha an tu ṭi peng ko e, atu tiang te zong he. He mah belte kha caan caan ah ralchiatnak deuh le vai deuh khi a tampi khi a um e. Cun kuan le zen zong cu kan ngeih lo ca zong a si lai e. He khi bantuk tu kha vun ruat deuh ko law, zei pawl sia. Kan ralkap ka hin vei sin tu ah hin vun chim ka duhmi te um e. SBC he hei tuak hmanh u law, nihin ni ah ka hin a vun ṭhu, zeitluk khin dah a vun ṭhut ah khin a nupi le fale khi khua khi an ruah lai timi khi ka vun ruah peng e, ka cun fatte zong ka vun chim cang kha. Cucaah zeikhom a si ah SBC ralkap pau dothlennak thazaang na chuahmi cungah kan i lawm ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi si. Nan chungkhar tein, nangmah lawng a si lo, na nupi na fale nan zapi tein pau dothlennak ah nan vun i tel dih ca hin nan chungkhar cungah kan i lawm tuk ti tu kha vun chim ka duhmi si. Nan lungdong hlah u, nanmah nan ṭan bantuk tein mipi zong nih an in ṭanpi ko hna lai. Cun a hlei in nan support team tuzan nih a vun ṭhumi a hlei in pathum hna hrimhrim hi cu, mah pathum hna hrimhrim hi cu nanmah nan um chung cu an ngol ve lo ti kha vun kan thei ko u law, kan in ṭanpi bak hna ti kha vun chim ka duhmi si. Hmailei tu ah herhmi cu tihin kal. Mana bia ei awk din awk nan cah chamh tuk nan si khawh lo ahcun ṭha tein kan president tu he ṭha tein chawn u law, bia u law, ṭha tein khanpiak le halpiak khawh hna kha mipi sin zongah kan in zuam lai ti kha biacah kan duhmi hna si i, ṭha tein naihniam tein kan president na hin rianṭuanṭi kha vun kan zuampiak te zong u ti zong kha chim ka duhmi si i, nan harnak nan fawinak zong kha ṭha tein phone te chawnh a ngah peng ko i, vun i chawnh i ca te ṭial le mati tu khan hmailei ahcun kalṭi hna u si law timi kha vun in sawm zong kan duhmi hna si i, nan innchungkhar dihlak in pau dothlennak ah nan kan telpi i nan kan ṭanpi, kan ram ṭha seh ti a duh bikmi innchungkhar pakhat ah aa chuahmi nan si ti zong kha vun chim ka duhmi si i, nan khuaruahnak he a lak a si hrimhrim lai lo ti zong kha vun betchap ka duhmi si. Pathian tu nih na nupi na fale, nan chungkhar, na nu le na pa, nan rualchan cingla vialte Pathian tu nih thluachuahnak pe ko hna seh law, hmailei ah dothlennak aa lim tik ahcun dam tein ton ṭhannak caan Pathian nih a kan serpiak ko lai ti kha vun chim ka duhmi si. Mah vial kha Henry ka chim khawhmi te sela lawmhnak bia siseh, ka lawm tuk. Siseh, siseh. Pu Kep he pastor rak ṭuan sela men le lo thawng chim zong me he. Hmailei cu speaker ah kan sawm te lai, a biachim hi ṭha chin lengmang. Vei se, online hal duhmi te cu mah lungcawi e tarpa kha a sual ngai timi kha um ti maw, um ti lo, mah te kha rak kan hal piak aw law, ka sia herh ngai timi kha si. Atu motor a check hna, hna hnok tuk buaibai ngai timi tarpa kha um ti maw timi kha si. Mah te kha phit awk ṭhat cun van kan phit ta law. Mah kha kong ka cu kan BG he thu seh, kan BG nih le selo ṭha ngai ko natein i seh, kan hnu lei kha thawngpang cu um pah ngai i, atu hi cu, tu hnu hi cu kanmah zong nih khan chim khawhnak kan i zuam i, atu tiang hi cu motor ṭunkal zong khan zalong tein khan ṭunkal khawh cang. I amah tu ka cu, a caan caan tu ka cu a kal pah tawn rih in, baltein a hlan bantuk in cun motor tu cu hnahnawhnak cu um ti lo tu kha kan mipi sin zongah chim chih kan duhmi si. Siseh, siseh, mipi nih bochanmi si lo, mipi nih ṭihmi si kha cu poi ngai. Atu i zeilo khin an hmuh ko khi Iran an bawipa cu mipi hnahnawhnak pek Ciammam nai he US nih vun ṭhuat i a lam in lam ko khi kha bantuk minung kan si lo nak nga kha a ho cio poh kan si a biapi ngai. A lu khi si iPad mipi nih a kan ṭih iPad kei hriam ka pu ti mipi tlerh khawnh kha cu a timh i timh lo ding kha bantuk a hmangmi kha cu mipi zong nih ṭih bak hna hlah ka hin online an min he an khua he kan rak thenh dih hna lai timi zong kha chim kan duh. Siseh law tuzan cu kan caan a dih a tlin cang bantukin caan zong upat ngai hau e. A donghnak ah SBC nih a siaherhmi chim lai kan caan cu mah vial cu si lai kan i lawm. Seh a donghnak ti bantuk ah tuzan a kan ṭhutpimi kan pu le pathum le a kan chuahtakmi pafar zong si ah atu Sithu CIC cung zong si ah nan dihlak cungah lawmhnak zong kan ngei i upatnak sang bik zong kan pek. Cun cu lawng si lo ah kan liamtakmi kan hawi le kan nau le vialte le a hliammi kan hawi kan u kan nau vialte cung zong upatnak sang bik kan pek ti tu kha hika hmun in khannak bik ah chim tak ka duh. Cun hmailei zong ah mipi zong thasiat lo tein hmailei zong a dih dong tiang kan dirpi u law. Cun thazaang zong kha kan cham, a let in thazaang zong kha kan chuahpiak rih u ti tu kha ka hmun in chim tak ka duh fawn. Cun ralkap lei hi atu tiang hi cu hmailei zong ah kannih cu lungṭhulnak ngei lo tein a dih dong tiang kan dir peng ko lai ti tu kha siaherhnak le biachim khawhnak si law, nan cungah mipi cungah tuzan hika a ṭhumi a zohmi vialte mipi cung zongah lawmhnak tampi ka ngei i upatnak sang bik zong ka pek hnga ti tu kha bia ka donghsak ka lawm. Siseh, mipi nan zapi te cung kan i lawm. Tuzan caan ah rak ṭhumi ralbawi pahnih cung zongah kan i lawm e. Ningani khi ralbawi in rak ṭhu ṭhan lai, zarhpini zong ralbawi in rak ṭhu ṭhan lai. B4, B1 rak ṭhu lai. Anmah sinah hin thawngpang theih duhmi paohpaoh cu rak kan ngai ṭhan law, thawngpang theih lawng si loin thazaang rak chuah cio ding zong khan kan in sawm hna. Ahohmanh a thei lo pungsan umter hna hlah usih. Thazaang chuah khawh cio rak zuam hna usih timi kha sawm ṭhan kan van in duh hna e. Nan zapi te mong ṭha u, Friday zan kan i tong ṭhan te hna lai.